Чаҕылхай үрүҥ күннээх, мэниктиир сиккиэр салгыннаах, истиҥ да истиҥ, сылаас да сылаас эйгэлээх сааскы сарсыарда саҕаламмытынан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Сырдаабыт күммүт сарыала үөрүүнү эрэ аҕаллын, сырдыгы эрэ саҕар саҥа сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбитигэр итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар саҥа күн биэрии быһа пиэрин саҕалыыбыт. Уонна бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буола кэллибит ыытааччылар Нюрген Александрова уонна Аскалон Сэмэнэп. Халандаары арыйбыппыт бүгүн муус устар 24 күнэ, сэттиэлэбит күнэ чэбэр күн чэппиэр буолар. Уонна бу күҥҥэ күндү көрөөччүлэрбит туох барыта бэйэбититтэн тутулуктаах. Онон тулалыыр аттыбытыгар баар дьоммутун сыаналыы, убаастыы уонна үтүөнү эрэ баҕара сылдьыахха, оччоҕуна ол үтүөбүт биһиэхэ хас да бүк төптөрү эргиллэн кэлэрин умнумуохха. Сандал саас барахсан хас биирдиибитигэр үөрүү ол гынан баран олох олоххо-дьаһахха кутталлаах түгэннэр үгүс буолааччылар. Ол туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Бэрт сотору кэминэн муус барыа, эбэбит мууһа хоҥнуо. Онтон ол иннинэ билигин турар кэмигэр хомуйуох иһин быһылааннар үксүү тураллар. Ол иһин онно мууска сэрэхтээх буолуҥ диэн ааттаах тиэмэҕэ сүрдээх үчүгэй кэпсэтиини төрүттүөхпүт. Итиэннэ бу ыам ыйын бэһис күнүттэн бүтүн Сахабыт сирин үрдүнэн биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр маассабай сарсыардааҥҥы сэрээккилэр бу сибиэһэй, чэбдик, ыраас салгын анныгар саҕаланыахтара. Ол тула эмиэ биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит уонна таарыйа оттон биһиги сарсыардааҥҥы хамсаныылары эмиэ эһиэхэ анаан көрдөрүөхпүт. Аны туран Дьокуускай куоракка наһаа үчүгэй испиктээк бөҕөтө буола турар. Олортон биирдэстэрэ бу Леди Капулетти моно испиктээк буолар. Моно диэн тугуй диир буоллахха, манна биир киһи оонньуур испиктээк устатыгар. Итиэннэ «По ту сторону» диэн бу Александр Сергеевич Пушкин аатынан нуучча театрыгар эмиэ олус үчүгэй сэргэх сценарийдаах, сюжет таах эмиэ туруоруу испиктээх тураары турар. Манна хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар театрдарын артыыстара бука бары биир улахан сыанаҕа мустан эһиэхэ анаан көрдөрүөхтэрэ уонна туруоруохтара. Онон бу сэргэх кэпсэтиилэри бүгүн сарсыарда биһигинниин бииргэ буолаҥҥыт истээрин, көрөөрүн диэммит ыҥырабыт. Күнү көрөөччүлэрбит бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнү сабаҕалыылларынан 4 кыраадыска тиийэ сылыйыаҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 6 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 2, Бүлүү сүнньүнэн 4, Өлүөнэ алын тардыытынан уонна арҕаа улуустарга 3, Халымандиир улуустарыгар 8 кыраадыс сылаас буолуо диэн сабаҕалыыллар. Дьааҥыга 7 кыраадыс сылаас буолуоҕа, хотугулуу-арҕаа улуустарга күнүскү бириэмэҕэ 2 кыраадыс тымныы буолуо диэн синоптиктарбыт бэлиэтииллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 1 кыраадыс сылаас этэ, салгын баттааһына 751 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 5 кыраадыска тиийэ сылыйыаҕа. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕас тылынан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сарсыардааҥы сонуннарын истэбит. Эфиргэ сарсыардааҥы оннору көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Саха сирин тимир суолунан сыл саҕаланыаҕыттан 110 тыһыынча пассажир таспыттар. Ол курдук 225 сыл бастакы үс ыйыгар 109 аҥаар тыһыынча киһи айаннаабыт. Бу ааспыт сылы кытары тэҥнээтэххэ, аҕыс сыла түөрдэһээти бырыһыанын үрдүк көрдөрүү. Санатар буоллахха, ааспыт 224 сылга Саха сирин тимир суоллара компания 423 тыһыынча киһини таспыт. Бу 223 сылтан 114 бырыһыанынан үрдүк көрдөрүү буолар. Дьокуускай куорат газомоторнай оттук рыногар сайдыытын рейтингар бастакы миэстэни ылла. Ол курдук билигин киин куоракка барыта 109 газ заправката үлэлиир, инньэ гынан гааһынан тимир көлөнү хааччыйыыга инники күөҥҥэ сылдьар. Маны тэҥэ үрдүк нэһилиэнньэҕэ гааска наадыйыы Ленскэй оройуонугар бэлиэтэнэр, манна 5,5 миллион кубометр гааһы куттубуттар. Бу 5,5 бырыһынан үрдүк көрдөрүү буолар. Үһүс миэстэҕэ Мирнэй, төрдүскэ Мэҥэ Хаҥалас улууһа киирдилэр. Саха сиригэр быйылгы дьылга ыһыыны уопсайа 51 тыһыынча гектарга олордор былааннаахтар. Ол иһигэр бурдукка 11 аҥаар тыһыынча гектар, 31 аҥаар тыһыынча гектар сүөһү сиир аһа, 6 тыһыынча гектар хортуоппуйга, 6,5 тыһыынча гектар аһаҕас халлааҥҥа оҕуруот аһыгар анаммыт. Бурдукка тыһыынчаҕа 164 тонна сиэмэ наада, онтон хаһаайыстыбалар бэйэлэрин сиэмэлэрэ уонна республика иһигэр тарҕатыы 1112 тонна. Онто 752 тонна атын эрэгийиэнтэн киириэҕэ. Республика бүддьүөтүгэр бурдугу, хортуоппуйу, оҕуруот аһын олордууга өйөбүл үбүлээһин 2025 сылга 259 миллион солкуобайга тэҥнэһэр. Ил Дархан Айсен Николаев ыйааҕынан 2030 сылга олохтоох оҥорон таһаарыы иэнин 2023 сылы кытта тэҥнээтэххэ балтараа төгүл улаатыннарар сорук турар. Неделя устата Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет идэлээх холбоһуктарын актыбыыстара Октябрьскай уонна Сайсаар округтарыгар субуотунньук ыыталлар. Номнуо биэһантан тахса аадырыһы хаптылар. Устудьуоннар бөҕү-саҕа эрэ буолбакка, ууллубут, муста сытар ууну хачайдыыллар. Маннык аахсыйа үтүө үгэскэ кубулуйан сылын ахсын ыытыллар. Маннык курдук хабааннаах аахсыйаҕа ким баҕалаах кыттыһан, куорат ыраас буоларыгар бэйэтин кылаатын киллэриэн сөп. Республика күнүн көрсө киин куоракка муус устар 25 күнүгэр уопсай субуотунньук буолуо. Отут устудьуон көхтөөхтүк сурунан бу Заложный округ уонна Студенческий городок иһинэн үлэлии сылдьабыт. Үлэбит диэн ууну хачыйдааһын, мусоры хомуйааһын, бу субботниктаан оҕолорго куул түҥэтэн, бэчээккэ түҥэтэн бу көхтөөхтүк үлэлии сылдьабыт. Хас сыл аайы биһиги сүүстэн тахха киһини таһарабыт сүүс устудьуон, сүүс активист, профсоюз уонна бу биһиги нэһилиэнньэбит туһугар олохтоохтор тустарыгар биһиги бу куораты үчүгэй гынар туһугар бу кыһаллаах дьабыт. Аҕыйах саана хотугу норуоттар театрдарын артыыстара «По ту сторону» диэн спектакльга бэлэмнэнэллэр. Манна икки уол уонна эдэркээн кыыс олохторо ойууланар. Кинилэр күүстээх силлиэҕэ түбэһэллэр уонна ким хайдах майгылааҕа, ис туруктааҕа, олоххо сыһыана, тардыһыыта биллэн тахсар. Спектакльгэ сүрүн геройдар оруолларын Лия Ефремова, Павел Стручков, Уйгу Семенов толоруохтара. Режиссерунан Александр Алексеев сылдьар. Артыыстар күн ахсын репетицияны ыытан, уобарастарын чочуйаллар, саҥа туруорууну муус устар 29 күнүгэр сыанаҕа таһаарар былааннаахтар. Бурҕаны бурҕа курдук көрбөккө олох проблематын курдук маннык киһи олорор суола курдук көрдөрө Уонна ити быалары туппут бу үлэҕэ. Онно олохторун суһума диэбит курдук. Ону эрэл, эрэбил диэн баар буолар диэн. Тыыннаах хаалсыллар буоллаа дии. Бүтэһигэр дылы охсоллор. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри. Бу курдук биһиги хассыардааҥа хонуннары иһиттибит, көтүппүт буоллаххытына, биһиги ханаалбыт сыһыарыыларыгар киирэн сиһилии көрөөрүн диэммит этэбит уонна сүбэлиибит. Онтон дьэ бу сааскы сандал күнү көрсө Крылья кулууп уонна Саха Республикатын дьахталларын түмсүүлэрин союһун тэрээһинин чэрчитинэн Гармония уонна баланс диэн кэрэ аҥардарга аналлаах тренинг ыытылынна. Үтүө үгэс быһыытынан тэрээһин алгыстаах тылларынан саҕаланна. Манна анаан Саха Республикатын дьахталларын түмсүүтүн Союһун председателэ, Саха Республикатын Общественнай палататын аппаратын салайааччыта Анжелика Егоровна Андреева кыттааччыларга түмсүүлээхтэрин иһин эҕэрдэ тылларын эттэ. Тэрээһиҥҥэ дьахтар айылҕаттан бэриллибит күүһүн, кыаҕын сөпкө туһанарыгар анал идэлээх дьон олус интэриэһинэйдик сүбэлэрин үллэһиннилэр. Дьахтар сайдар бырааһынньыгын саха эстрадатын чаҕылхай сулустара ырыаларынан киэргэттилэр, хас биирдии кэлбит кыттааччылар бэлэх тутуурдаах бардылар. Бу умнуллубат үөрүүлээх түгэн хаартыскаҕа түһэн үйэтитилиннэ. Бу күн тренинг кыттыылаахтара олохторугар чаҕылхай холобур буолан дьиҥнээх кэрэ аҥаар бырааһынньыгын тэҥэ буолла. Крылья дьахталлар клубтара өссө элбэх биир санаалаахтарын күүтэр, өссө да көрсүөхпүт диэн былааннарын үллэстэр. Дьэ, бу курдук үтүө тэрээһиннэр биһиги республикабытыгар күннэтэ ыытыллаллар. Ону биһиги сарсыарда аайы хаҥа күн биэриигэ сырдатабыт. Онтон бу кэлэр материалга киириэх иннинэ мин Ньургуянаттан ыйытыахпын баҕарабын. Синдром самозванца диэн тугун билэҕин да? Оттон мин саныахпар бэйэтин билиммит киһи буолуо да? Суох. Гынан баран үгүс дьон инник киһи аныыр эбит сөп. Ол гынан баран бу манна төттөрүтүн бэйэтин кыаҕын ситэ сыаналаабат, ситиһиитин эмискэ үөскээбит түгэҥҥэ сэлээнниир, бэйэтин атын дьонтон итэҕэстик сананар уонна атын дьон биһирэниититтэн, хайҕааһыныттан сүрдээх тутулуктаах киһини ааттыыллар эбит. Дьэ маныаха күндү көрөөччүлэрбит Копенгаген университетин учуонайдара бу синдрому чинчийэн үөрэтэн баран анал тыһаарыыларын этэллэр, ону биһиги оҥоһуу өйбүт кэпсиир. Туруоруллубут соругу этэҥҥэ түмүктээн баран, болҕомтотун ситиһиитигэр буолбакка, кыра да сыыһаҕа, алҕаһыга ордук ууран, бэйэтин хараастар киһини уйулҕаһыттар самозванец синдромнаах диэн ааттыллар. Бу кыһалҕа кэмигэр быһаарыллыбатаҕына, киһи тус олоҕор кэккэ мэһэйдэри, уустуктары үөскэтэр. Эрэлэ суох буолан, бу маннык киһи бэйэтин атын дьонтон итэҕэстик сананарыттан саҥаны саҕалыыртан, билбэтин боруобалыыртан толлор. Копенгаген университета чинчийиитигэр сүүһүнэн дьону түмтэ. Бастатан туран кыттааччылар санааҕа ылларыыларын таһымын сыаналаабыттар, ол кэнниттэн көмпүүтэргэ оҕуруот аһын хомуйар сыаллаах-соруктаах оонньууну оонньоппуттар. Бу оонньуу киһиттэн болҕомтону эрэйэрэ. Түмүккэ санаа үллэстиитигэр санааҕа ылларбыт депрессия симптомнаах кыттааччылар төһө да табыллыбыттарын, инники күөҥҥэ тахсыбыттарын иһин куһаҕан эрэ өттүлэрин, сатаабатахтарын этэллэр эбит. Бу маннык сылдьан оонньууга эрэ буолбакка, дьиҥ олоххо бэйэлэрин кыахтарын сөпкө сыаналаабат буолан барытыттан туспа туора туран хаалаллар диэн исписэлиистэр үллэстэллэр. Ол да буоллар, бу дьоҥҥо үтүө тыллары эппиттэригэр бэйэлэрин туһунан санааларын таһыма үрдээбит, харахтара сырдыы түспүттэр. Чинчийии маннык дьон атыттар санааларыттан, хайҕабылларыттан тутулуктаахтарын илэ көрдөрөр. Хас биирдии киһи бу олоххо кимтэн да тутулуктаныа суохтааҕын өйдүөх эрэ тустаах. Ирдэнэр буоллаҕына идэлээх дьон уйулҕаһыттар көмөлөрүн туһаныҥ, күндү көрөөччүлэр тулалыыр эйгэҕитигэр сырдыгы тарҕатыҥ. Кыһалҕалаах киһиэхэ сөбүгэр кэмигэр унуллубут илии, биир истиҥ тыл элбэхтэн харыстыан, көмөлөһүөн сөбүн умнумаҥ. Таатта улууһун Уолбатыгар олорор күндү эдьиийбитин Мария Ивановнаны кэргэнинээн Андрей Егоровичтыын ыал буолан олорбуттара 55 сылынан эҕэрдэлиибит, баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ ситиһиилэринэн кынаттанан өссө да уһуннук, иллээхтик олороллоругар дьоллоох буоллуннар. Эҕэрдэни кытта Хаҥалас улууһун Дьэр нэһилиэгиттэн бары аймахтара диэн суруйаллар. Баҕардаҕа биһиги эмиэ кыттыһабыт. Бу курдук үтүө санаалаах истин тыллардаах эҕэрдэлэргитин ыытаарын, суруйаарын. Савинов Афанасий Николаевич, Үөһээ Бүлүү улууһугар Тобия нэһилиэгэр 1890 сыллаахха дьадаҥы дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. 1935 сыллаахха үлэтигэр үтүө сыһыанын, тэрийэр дьоҕурдааҕын бэлиэтии көрөн, Афанасий Николаевиһы колхоһугар биригэдьиир оҥороллор, онтон колхоз бэрэссэдээтэлинэн талаллар. Ити дуоһунаска 1904 сыллаахха диэри үлэлээбитэ. 1904-54 сыллардаахха кини солбуллубат сылгы иитиитин фирматын сэбиэдиссэйэ, онтон сылгы биригээдэтин биригэдьиирэ этэ. Афанасий Николаевич бэйэтин идэтин чахчы баһылаабыт, айылҕаттан айдарыылаах сылгыһыт этэ. Сылгыны көрүүнү-истиини, дьылынан арааран аһатыыны, мэччитиини кыайа тутара. Ол иһин кини биэлэрэ, атыырдара хаһан даҕаны быһа түспэттэрэ, сыл аайы эриэ-дэхси ууланаллара. Кини салайар фирмэтэ 1946-49 сыллардаахха 203 биэттэн 203 кулуну ылан былааны 100% толорбута. Үрдүк ситиһиилэрин иһин СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1949 сыллаах бэс ыйын 33 күннээҕи ыйааҕынан Афанасий Николаевич Савиновка социалистическай үлэ дьоруойун үрдүк аата иҥэриллибитэ. Өссө түгүлүтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит бэрт сотору кэминэн биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр ытык күннэрбитин бэлиэтиэхпит уонна биир бастакынан бу Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин төрүттэммит күнэ буолуоҕа. Онуоха дьэ Дьокуускай куорат олохтоохторо, ыалдьыттара итиэннэ тэрилтэлэр бу ытык күннэри көрсө сүрдээх улахан таһымнаах субуотунньукка тахсан эрэллэр. Маассабай хамсааһынтан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара туора турбатылар сиһилии Екатерина Аммосова сюжетыгар көрөбүт. Хаар уутун чалбаҕы тимир күрдьэҕинэн халбыйан мууһурбутун тоҕута көйөн студеннар үлэлээн тиргиллэллэр. Бу 8/1 нүөмэрдээх уопсай дьиэҕэ олорор математика институтун уолаттара субуотунньуктууллар. Владимир Афанасьев көрөн туруо дуо, харса суох түһүнэн иһэр. Это бу хаар ырастыы дьабыт күрдьэх бичээккэ имиэдилэр. Бу иннинэ оттон мынна хаар эмиэ ырастаатааппыт. Соторутаата буолбут хаар уулларын иннэ. Кэккэлэһэ турар уопсай дьиэ студеннара эмиэ тэлгэһэни ыраастаатылар. Дима Татаринов көҥүл тустуунан дьарыктанар үһүс кууруска үөрэнэр уонна Муома улууһуттан төрүттээҕинэн хайа да үлэттэн иҥнибэт бүгүрү уол. Сайын институт отрядтары кытта Сочига баран үлэлээбиппит. Повар этим. Икки аҥаар ый онно үлэлээбиппит. Субботниктарга тахааччым, соторутааҕыта Сайсаар хомуйбуппут. 8/2 уопсай дьиэ 305 миэстэлээх психология физкультура институтун студеннара олороллор. Мантан естественнай-техническэй наукалар корпустара чуп-чугас, этэргэ дылы биэс хаамыы. Онон элбэх ыччат кэлэн ааһар, туох кистэлэ кэлиэй, бөх-сыыс ыһыллар, ону утары хомуйан иһэллэр. Урут баччаларга мин да оҕо эрдэхпиттэн субботниктар бааллар этэ, коммунистическай субботниктар диэн ааттанар этилэр. Онон традиция курдук хаалан хаалбыта үтүө дьыала салҕанан бара турар. Биһи уопсайынан неделя аайы понедельник уонна четвергка общагабыт иһигэр эмиэ чистотаны бэрэбиэркэлиибит, хонтуруоллуубут. Онно араас мероприятиялары оҥоробут общагабыт иһигэр. Уопсайынан шесть добрых дел оҥоруохтаахпыт к 80-летию Победы онно үлэлэһэ сылдьабыт улаханнык. Улуу Кыайыы өргөйдөөх күнүн көрсө уонна сандал саас эргийэн ханан даҕаны дьиэ-уот таһын күргүөмүнэн ыраастаан эрэллэр. Студеннар этэллэринэн сир куурдаҕына ыам ыйыгар өссө тахсан сиппиэри сиппийэн, хомуйары хомуйан өрө тардыахтара. Екатерина Мосова, Ньургун Старостин, Дьокуускай. Түгэнинэн туһанан ыҥырыахпыт этэ бука бары киин куорат олохтоохторун сарсын бука бары субуотунньукка тахсыаххайыҥ. Уопсанан бу куораппыт ырааһырарын туһугар араас бөҕү-саҕы бу куораппыт уулуссаларыттан ылан ыраастыыр, быраҕар гына бука бары түмсэн тахсыаххайыҥ диэн ыҥырабыт. Онон дьэ Бу былырыыҥҥы түмүгүнэн этэллэринэн 18 тыһыынчаттан тахса киһи кыттыспыт эбит уонна 3 тыһыынчаттан тахса тэрилтэ бары бу маассабай хомуйууга уонна бу курдук субботникка тахсан олус үчүгэйдик тулалыыр эйгэбитин ыраастааһыҥҥа кыттыспыттар эбит. Онон күндү көрөөччүлэрбит, күндү нэһилиэнньэни бука барыгытын хассын маассабай субботникка ыҥырабыт. Тахсан биһиги айылҕабытын уонна куораппытын ыраастыахха уонна өрө тутуохха диэммит этэбит. Онтон биһиги салгыы барабыт. Ол курдук быйыл кулун тутар отутус күнүгэр саха народнай суруйааччыта Егор Петрович Неймохов 75 сылын бэлиэтээбиппит. Суруйааччы үбүлүөйнэй сылыгар аналлаах сэргэлээххэ Сааскы күн диэн литературнай киэһэ ХИФУ киин дьиэтигэр ыытылынна. Манна студеннар, уһуйааччылар суруйааччыны кытта алтыһан, эн-мин дэһэн бииргэ үлэлээбит дьоно уонна кэргэнэ мустан атах тэпсэн олорон кини олоҕун, айар үлэтин тула ырытыстылар. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Егор Петрович Неймохов суруйан хаалларбыт баай ис хоһоонноох нэһилиэстибэтин үөрэтии, тарҕатыы, пропагандалааһын саха литературатын сэҥээрээччилэр, сыаналааччылар бука бары өлбөт-сүппэт ытык иэспит буолар. Суруйааччы айымньыларыгар сүүрбэһис үйэ олоҕун-дьаһаҕын, биллиилээх дьон дьылҕаларын, араас дьону-сэргэни эйгэни хабан кэпсээн, бүттүүн норуот олоҕун дьылҕатын энциклопедиятын айан таһаарбыта. Улаханнык дьиэҕэ-уокка тохтообут аралдьыппат этим. Кэннэ хуруйан таххар этэ. Ол гынан оҕолорун гар наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһар этэ. Оҕолор барахсаттар илдьэ сылдьар этэ. Ханна баҕарар. Уонна хайын аайы оттуу таххаллар. Энньэнэн бэйэтин оҕолорун тыа сириттэн тэйиппэккэ, төрүттэриттэн, Мэҥэ Алдантан тэйиппэккэ ииппитэ. Ол буолар кини саамай улахан туга диэххэ сөбүй үтүөтэ. Егор Петрович үлэһит суруйааччы быһыытынан аата-суола норуотугар бэрт эдэриттэн биллибитэ, айар үлэтэ үрдүктүк сыаналаммыта. Айар киһи дьолун билэн айымньылара тэтимнээхтик бэчээттэнэн норуот билиниитин ылбыта. Суруйуунан эрэ хааччахтаммакка, улуу суруйааччы олох бары хайысхатыгар көхтөөҕө, уопсастыбаннай үлэҕэ, ону таһынан саха киинэтэ аан дойдуга сайдан тахсыытыгар Егор Петрович үтүөлээх диэн этиэх тустаахпыт. Саха киинэ мотографиятыгар бастакы улахан метражтаах киинэ Хара маасканы устубута. Ол киинэ алта бастыҥ киинэ иһигэр Россия үрдүнэн киирбитэ. Уонна Ильмень үрдүнэн туруйалар киинэ уһуллубута. Ол буоллаҕына государственнай премия ылбыта уонна аан маҥнай саха, саха историятыгар киин телевидение культура каналга көстүбүтэ. Ордук оннуттан кэлин или ким диэн дуу мой убийца диэн хайсыры күөлгэ түбэлтэннээн уонна хапсыһыы диэн киинэ тахсыбыта. Ырыа-тойук аргыстаах ахтылҕан дьоро киэһэтин саха литературатын хаапыдырата тэрийэн ыытта. Сириттэн ситэ мутуктанын Манна кинини кытта үлэлэспит, алтыспыт, кини айар үлэтин сэҥээрэр дьон мустан көлүөнэлэри ситимниир айымньыларын тула санааларын үллэһиннилэр. Чахчы саха литературатыгар ордук ааҕыллар суруйааччылартан биирдэстэрэ буолар. Ол туоһута айар кинигэ кыһата саамай хамаҕатык атыыланар кинигэлэрдээх суруйааччы диэн биллэрбитэ буолар. Салайыыга, хаһыакка, сурунаалга үлэлээбитин таһынан Егор Петрович тоҕуһуонус сылларга университекка Сэргэлээх уоттара литературнай түмсүүнү салайбыта. Кини сэмэй, үтүөкэн, сыһыанын, киһилии үтүө майгытын билбит ыччат этибит. Онон оччолорго улахан киһини кытта алтыһабыт диэн ааска өйдөөбөппөтөхпүт быһыылаах. Ол эрээри кэм кэрдии бириэмэ ааһан истэҕин аайы кини айымньыларын талаана, кини далааһыннаах үлэтэ-хамнаһа, ити холобур Ильмень күөл таһыгар ди Старый Руссаҕа сахаларга аналлаах памятник туруттарбыта дии 2000 сыллаахха. Ол эмиэ холобур бэйэтин кэпсэтиитинэн, улахан кыһаллыытынан, 1996 сыллаахха били ыччаты, сэргэлээх ыччатын омугумсуйууга балыйыы кэмигэр сөптөөх материаллары милииссийэттэн хомуйан, Софрон Петрович Даниловка тиэрдэн, ыччат дьон дьылҕатын быһаарыллыытыгар кини эмиэ улахан суолталаах. Сэргэлээххэ сааскы күн литература дьоро тэрээһинигэр мустубут дьон бары даҕаны кини айымньыларын ааҕан үөрэтэн, кинилиин алтыһан ааспыт дьоллоохпун диэн сөҕө-махтана санаан аастылар. Егор Петрович ситиһиилэрин кэпсэнэ этинэ сылдьыбат этэ диэн ахталлар. Бу манна чахчы суруйааччы улуута көстөр. Төһөнөн киһи кыахтаах, соччоннон киһилии майгылаах, үтүө санаалаах буолар диэн дэлэҕэ этиллибэтэҕэ. Николай Федоров, Аисиан Семенов, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ бу курдук үтүө тэрээһиннэри биһиги республикабытыгар күннэтэ ыытыллаллар. Онтон Кэбээйи улууһун Куокуй нэһилиэгэр Арҕас, Куокуй нэһилиэгин Арҕас бөһүөлэгэр бу Улуу Кыайыы 80 сылын көрсө Байанай аҕалар, аҕалар күннэрин чэрчитинэн Умнубаппыт, өйдүүбүт, махтанабыт диэн Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтарын сырдык ааттарын үйэтитэн, кинилэр оҕолоро, сиэннэрэ, аймахтар анал бириистэрин туруоран олус тэрээһиннээх күрэх буолан ааста. Күрэхтэһээччилэр сэттэ көрүҥҥэ күөн көрүстүлэр. Ол курдук, бэйэни билиһиннэрии, ымцы сүрбэ 1-12 сааны ыһыы, хомуйуу, ох саанан ытыы, мас хайытан, кутаа оттон чэй өрүү, булт сокуонугар боппуруостар, мэһэйдэрдээх эстафета, ол эбэтэр толору булт тэриллээх 100 миэтэрэни сүүрүү, сыырдары, дулҕалары туорааһын уонна бүтэһик көрүҥ пневматическай саанан сыалы ытыы буолла. Бэрт тыҥааһыннаах куоталаһыы түмүгүнэн күрэх муҥутуур кыайыылааҕынан Олесов Руслан Егорович таҕыста. Киниэхэ Албан аат уордьан кавалера Гуляев Тимофей Егорович аатынан анал бирииһи кини уола Сэрии оҕото, үлэ бэтэрээнэ Гуляев Гаврил Тимофеевич үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарда. Ону тэҥэ Берлиҥҥэ диэри хорсуннук сэриилэспит Лукинов Платон Семенович анал бирииһин сертификат туттарылынна. Күрэхтэһии бары кыттыылаахтарыгар сэрии бэтэрээннэрин ааттарыттан оҕолоро, аймахтара, сиэннэрэ анал бириистэри туттардылар. Ону тэҥэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар олоҕун сылдьан олоҕун олук биэрбит эр санаа орден кавалера Семенов Денис Юрьевич аатынан анал бирииһи кэргэнэ Олесова Маргарита Николаевна туттарда. Күрэхтэһии суолтатын өйдөөн, өйөөн анал бириистэри туруорбут бэтэрээннэр оҕолоругар, сиэннэригэр, аймахтарыгар махтанан туран, олохтоох дьаһалта аатыттан эҕэрдэ суруктары туттартаатылар. Дьоһун олоҕу олорон ааспыт сэрии уот кутаатын ортотунан хорсуннук сэриилэспит биир дойдулаахтарбыт сырдык ааттарын кэриэстээн, ытыктаан, үйэлэргэ ахта саныы сылдьыаҕыҥ, үйэтитиэҕиҥ. общественный корреспондент Нина Олесова суруйан ыытта. Дьэ бу курдук Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылаахтарын ааттарын үйэтитэр уонна сырдатар олус дьоһун күрэх ааспытын бу сарсыарда эһигини кытта үллэһиннибит. Биһиэхэ эҕэрдэ киирэр Хайахсыт олохтооҕун күндүтүк саныыр тапталлаах аҕабытын, эһэбитин Дьячковскай Дмитрий Петровиһы сэттуон сааскын бэлиэтиир үөрүүлээх күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит диэн суруйаллар. Баҕарабыт чэгиэн чэбдик доруобуйаны, эһээбитигэр бэйэҕэр чугас дьоҥҥор этэҥҥэ буолууну, барыта үчүгэй буоллун, ситиһии сиэттистин, дьол-соргу эҥэрдэстин, саха чороонун курдук толору дьоллоох олоҕу, күөх уоту, көнө суолу баҕа санааҥ туола турдун эҕэрдэни кытта оҕолоруҥ, сиэннэриҥ Дьячковскайдар Чурапчыттан диэн суруйаллар. Сүрдээх үчүгэй эҕэрдэ. Үтүө сырданан, сырдаҥ салгыыбын. Босуобуйа төлөбүрүн ыам ыйын бырааһынньыктарыттан сыҕаратыахтара. Ол курдук ыам ыйын үһүс күнүгэр төлөнүөхтээх төлөбүр муус устар 30 күнүгэр төлөнүө. Бу уоһэттэригэр диэри хаастаах, балтараатыгар диэри оҕону көрөн олорор үлэлээбэт дьоҥҥо сыһыаннаах. Ол эрэн почта нөҥүө босуобуйаны ылааччылар төлөбүрдэрэ ыам ыйыгар төлөнүө уонна ыам ыйын 25 күнүгэр диэри почта үлэлиир графигынан бэриллиэ. Бу күннэргэ Степан Кузьмич Макаров аатынан гимназияҕа Чурапчы улууһун бастыҥ учууталын быһаардылар. Ол курдук бу күрэххэ барыта эһэттэ бастыҥтан бастыҥ, аныгы үөрэх хайдыытыгар саҥа санаалардаах, ураты көрүүлэрдээх учууталлар талыллан кыттыыны ыллар. Күрэх икки түһүмэҕинэн барда. Бастакы түһүмэххэ аһаҕас уруоктары, педагогическай интервьюну, маастар-кылаастары ыыттылар. Иккис түһүмэххэ брифинг, блиц-турнир сүрдээх көхтөөхтүк ааста. Куонкурус кыайыылааҕынан Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчытааҕы гимназия английскай тылын учуутала Юлия Макарова таҕыста. Бу күрэх биһиэхэ оттон учууталларга самый престижный конкурс буолар буоллаҕа дии. Ону бу биһиги биир бэйэбит үлэбит түбүгүн көрдөрөр тэрээһиммит буолар. Ол иһин бу конкурс сүрдээх наадалаах диэн сыаналыыбын. Атын кыттааччыларыттан эмиэ сүрдээҕин бэлэмнэнэн кэлбиттэр, интэриэһинэй мастер-класстары көрдүбүт, уроктары көрбөтүбүт эрээри уроктарыгар туттубут технологияларын мастер-класстары көрдөрдөхтөрө диэбит да. Ол иһин бүгүн кыттыбыт конкурсаннары эмиэ үрдүктүк сыаналыыбын. Уонна үчүгэй баатык билистибит, уонна салгыы билсиһэммит эмиэ таһаарылаахтык үлэлиэхпит дии саныыбын. Дойду үрдүнэн ыытыллар сылын ахсын Красная гвоздика аахсыйа бара турар. Бу аахсыйа Аҕа дойду улуу сэриитин анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэригэр көмө оҥорорго туһуланар. Быйыл дойду оҕуһуунүс регионы кыттыста. Аахсыйаҕа кыттыһарга ким баҕалаах кыһыл гвоздиканы атыылаһан, бэйэтин кылаатын «Память поколений» аһымал пуондаҕа киллэриэн сөп. Хомуллубут үп бэтэрээннэргэ үрдүкү технологиялаах медицинскэй көмөнү оҥорууга барыа. Бу аахсыйаҕа номнуо Дьокуускай куорат бастакы нүөмэрдээх оскуола учууталлара уонна үөрэнээччилэрэ кыттыстылар. Бу акция Улуу Кыайыы 80 сылын бэлиэтиир үбүлүөйдээх мероприятиеларын чэрчитинэн ааһар. Уонна бу биһиги бу акцияҕа кыттыһаммыт бэйэбит кыра кылааппытын киллэриэхпитин баҕарабыт. Бу акция иһинэн бу маннык значоктар тарҕаналлар. Маны бу значоктары төрөппүттэр, үөрэнээччилэр, оҕолор атыылаһыахтарын сөп. Бу акция «Красная гвоздика. Помощь поколений. Фонд помощи поколений» диэн суруйдаххытына интернекка киирэҥҥит бүтүн республика ким баҕара баҕалаах кыттыан сөп. Здоровое Отечество бүтүн Арассыйатааҕы хамсааһын республикаҕа чөл олоҕу өрө тутууну уонна спорду сайыннарыыга үлэни күүстээхтик ыытар. Ол курдук муус устар ыйтан саҕалаан оскуола оҕолоругар, куорат олохтоохторугар, тэрилтэ үлэһиттэригэр эти-сиини чэбдигирдэр сэрээккэни тэрийэн ыытар. Марафон зарядок бырайыак иитинэн бэһис нүөмэрдээх оҕо спорт оскуолатын дьиэтигэр Якут геология тэрилтэ үлэһиттэригэр сэрээккэни ыыттылар. Биэһантан тахса киһи Олимп волейбольнай кулууп бэрэссэдээтэлэ, биллиилээх спортсмен Александр Ларионов салайыытынан чэбдигирдэр сэрээккэ оҥордулар. Биһиги бу программаны бары өйүүбүт. Тойохана чөл олохтон барыта үлэ даҕаны, дьол даҕаны, олох даҕаны барыта биир хитимнээх, биир тутулуктаах. Тон бу хас күн хамсаныы, манык зарядка оҥоһуллар хас биирдии киһиэхэ олох наадалаах диэн ааҕабын. Тойохана бу биһиги буоллаҕына бу ыраах тыйыс дойдуга олоробут. Ону күммүт үгэн аҕайах, ол иһин буоллаҕына Хайаан даҕаны бэйэбит эппитин-сииммитин уһуннаран сарсыарда зарядка оҥоруохтаахпыт. Сарсыардааҥҥы хонуммут итинник саҥа күн ситиһиилээх буоллун. Өссө төгүл үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэрбит, Сахабыт сиригэр сандал саас барахсан тигинээн тиийэн кэллэ. Уоннаттан биһиги күөллэрбит, эбэлэрбит муустара ууллан эрэллэр, көрүөх бэтэрээ өттүгэр. Уонна дьэ бу түгэҥҥэ кутталлаах быһылааннар хомойуох иһин эмиэ үксүүр кэмнэрэ буолар. Дьэ, мууска сэрэхтээх буолуҥ диэн тиэмэнэн биһиги бүгүн кэпсэтиини төрүттүүбүт. Биһиэхэ бу сарсыарда ыалдьыттыы кэллэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин быыһыыр сулууспатын салайааччыта Иннокентий Михайлович Андросов. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда Иннокентий Михайлович. Үтүө сарсыарда. Онтон дьэ муус туруутун саҕана бу урут даҕаны, билигин даҕаны араас быһылааннар тахсаллар дии. Онтон дьэ быйылгы көрдөрүү хайдаҕый уонна дьэ манна быыһыыр сулууспа үлэтэ билиҥҥи туругунан хайдах бара турар? Бу билигин республика суолларыгар, кыһыҥҥы суолларга хаамайтан быыһык кэм буоллаҕа дии. Тоҕо диэххэ бу муус устары 15 күнүттэн хаҕалаан бу бүгүҥҥэ күҥҥэ дылы өрөспүүбүлүкэ бу өрүстэри туоруур кыһыҥҥы суоллар барыта хабыллан тураллар. Бу күннэргэ хотугу суоллар эмиэ бары хабылыннылар. Онон онтон сокуон өттүнэн ыллахха сырыы тохтуохтаах диэн. Ол иһин буоллаҕына бу муус устары 101 күнүттэн 107 күнүгэр дылы республика күнүгэр дылы бүтүн Россиятааҕы куттала суох муус диэн акция алтыс этаба хаҕаланна. Бу Россия үрдүнэн барытынан буолар. Ити үлэҕэ биһи чэрчитинэн уонна иннэ кыттыһан республикаттан кэтиир-маныыр надзорнар органнара, ол иһигэр бу ыксаллаах быһыы-майгы хахыһына халаатын үлэһиттэрэ уонна биһиги бу быыһыыр служба үлэ бөҕө ыытабыт былааннаах үлэни. Ол курдук холобура бу ааспыт нэдиэлэттэн бу этап хаҕаламмытын кэннэ барыта бу биһиги быыһыыр сулууспабыт 33 тэрээһиннэри ыытта. Ол аата ботурууллааһын уонна холбоһуктаах эриэйдалга кыттааһын диэн. Итиннэ оттон биһиги профилактикабыт отдела сылдьан бастаан туран нэһилиэнньэҕэ бу оскуола оҕолоругар дьоҥҥо хэритии үлэтин ыытар. Кутталлаах кэм кэллэ мууска киириэ суохтаахпыт диэн. Итини таһынан буолар рейдаларга кыттыһан бу өрүһү туоруур сирдэргэ кыттыһаммыт үлэлиибит. Дьону эргэни кытта. Онто хомойуох иһин итини случайдар ааспыт нэдиэлэҕэ түбэлтэлэр үстэ таххаһырыттылар. Онтон бүгүн арааһа этэр тоҕоостоох буолуо. Хуола буллаатын кытта бу Дьокуускай куорат анныгар грязь аннынан хомуйан бу кыра оҕолоох туохтар дьоннор массыыналара кэлэн иһэн кыайан таххабатаҕа. Ол онно туох элэ сылдьыбыта донесение. Вот ити этэҥҥэ буолбута барыта. Ити кэнниттэн табу куруутун буолааччы бу Кэбээйи хангаарыттан Түбэккэ ардыгар эмиэ массыына түһэ аалан, ону биһиги түбэтээҕи Намнааҕы этэрээппит үлэһиттэрэ бараннар быыһаан аҕаллылар, массыынатын бата орообуттара. Уонна бу ааспыт нэдиэлэҕэ Дьааҥы улууһугар Хайдыы уонна Оһохтоох дэриэбинэлэр иккардыгар дьоннор эмиэ хааллан хааланнар кыайан халгыайан абаккалар арыыга тахханнар олохтоохтору кэтэһэннэр быыһаннылар. Онтон эмиэ донесение киирбитэ гынан баран биһи этэрээппит ону болҕомтоҕо ылан көрө олорбута. Вот. Онон хомойуох иһин бу өрөспүүбүлүкэ суолларын хабыллар кэмнэригэр онтон бу өрүс мууһа чарааһаан өрүһү туоруур суоллар хабылыннар даҕаны иннигэр түбэлтэ таххар. Онтон биһиги куруутун бу дьон-сэргэ олохтоохтор наадаларын хайта эрэ эрдэ быһаарынан таһаҕаһы барыы-кэлии өттүн онтон суол хабылыннаҕына бу муус кутталлаах түһэн хаалыахха сөп диэн хайаан да бэйэлэригэр өйдөрө-санаалара баар буолуохтаах диэн. Вот инник үлэ оттон бу күһүҥҥү өттүө буолааччы муус тоҥуу туоруона бу билигин эмиэ буола турар. Оннуттан барыта этэҥҥэ буолар диэн биһиги үлэбитин халгыыбыт, оннуттан бу күннэргэ актыыбынай үлэлии сылдьабыт. Сэрэтии дьиҥэр күүстээх. Бары билэн олоробут. Тон Хаха дьоно буоларбыт да быһыытынан холура сэрэйэн да билиэххэ булаа. Уоннаттан кырдьык бу массовая информация араас эйгэлэринэн эһиги даҕаны сүрдээх улахан маннык үлэни ыытаҕыт, ити дьоҥҥо тириэрдии өттүнэн син биир тахса тураллар. Дьити Вот эти туох буоллаҕа дии. Бастатан туран өрөспүүбүлүкэбит улахана киэҥэ эбээт. Уонна атын бу Россия ханна да суох элбэх муус суоллара бааллар, переправалар. Уонна онтон этэргэ дылы бу туох баар таһаҕаспыт хоту улуустарга, билигин да киин улуустарга барыта бу предпринимателлэр уонна онтон этэргэ дылы массыынанан таһыллар. Онон биллэн турар, ким эрэ кыайан учуоттаммакка хойутаан иһин баран хаалан төннүөн наада. Эбэтэр буоллаҕына оттон этэбин ээ туох дьоҥҥо ыксаллаах быһыы-майгы буолар буоллаҕа дии. Хайаан да ханна эрэ көтүөххэ наада буолуо, ким эрэ күүтүөххэ наада эбэтэр олох даҕаны атын биричиинэлэр баар буолуохтарын сөп. Онон дьон барахсан туох буоллаҕа дии. Борсуйдук быһаара сатыыр буолла. Хаччыйын төлөөккө бэйэм баран кэлиэм иҥин диэн. Дьэ бу сылдьан курутуйны случайдар буолаллар, түбэлтэлэр. Онон билигин иһитиннэрии олус үчүгэйдик барар. Тоойуохха билигин бу суотабай иһин сибээс баар буолан ыксаллаах быһымайгы хахыһырынаҕа халаата дьоҥҥор тиийгэнэ тиийэрэ. Бу холобура погода маннык буолла, тыал түһүө, ардыа, мууһуруо, гололед буолуо, халтараан буолуо диэн. Онон хуоллар хабыллыбыттарын тустарынан биллэн турар. Кииннэммит элбэх инник хэритии баран турар. Өпкөтөҕүнэ. Онтон дьэ эбэ суола сабыллан турар кэмигэр бу муус туруутун саҕана сокуону быраабы кэһэн айанныыр суоппардарга итиннэ ыстыраап төһөнүй Оттон ыстараап туох буола бу статья 9.10 диэн точка 9.10 КАП кодекс по административным правонарушениям онно олох барыта көрүллэн турар. Холобура киһи кэһии оҥордоҕуна үстэн биэс тыһыынчаҕа дылы. Онтон туох тэрилтэ юридическай сирэй буоллаҕына 100 тыһыынчаттан 1 миллиоҥҥа ыстарааптаныан сөп. Ол иһин онтон дьон ини хайаан да билиэхтээх, тоойуохха алхас туттаран хаалан билигин бу сокуон хараҕа сүрдээх туоҕунна кэтиилэр маныыллар буолла, ону түбэһэн хаалыахха сөп. Онон инник туох ириийдиҥин буола турар кэмигэр түбэстэххинэ бүтэр. Онон билигин көрдөрөллөр дьону хэрэтэ сатаан үөһэ көтөр квадрокоптердарынан иһин барытын көрөллөр, ханнык массыына туораан иһэрий иҥин диэн. Онон оттон мэһаныахпар кылгас кэми кэтэһэн бу эбэбит эстэн, хуол аһыллан, һырыы баар буолуун кэтэһиэххэ наада этэбин. Сөп, онтон маннык быһылаан буллаҕына кылгастык ханна ханнык нүөмэргэ эрийэн билсиэххэ сөп? Оттон билигин туох 112 диэн мэһаныахпар боростуой номерайдыырга иннэрийиэххэ сөп. Оттон дьон үксүн эрийэр билигин. Ол эрилиннэҕинэ бары туохтанан биһиэхэ да кэлэр уонна оттон бу ыксалаах быһыы-майгыга кэлэр, онон биһи барыбыт биһитимҥэ олоробут. Онон түргэнник дьайыы оҥоробут. Иннокентий Михайлович бүгүн тустаах олус үчүгэй дьоһун тиэмэҕэ кэлэн нэһилиэнньэни бу сэрэхтээх буолун диэн эппиккэр, ыҥырбыккар уонна иһитиннэрбиккэр махтанабыт. Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун уонна чахчы даҕаны бу эбэ суола сабыллар кэмигэр муостуруутун саҕана биһиги бука бары күндү көрөөччүлэрбит сэрэхтээх буолуохха диэммит ыҥырабыт этэбит. Махтал. Быйыл Улуу Кыайыы 80 сылын бэлиэтиибит. Итиэннэ Российскай Федерацияҕа Аҕа дойдуну Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр Ийэ дойдуну көмүскээччи сыллара буолар. Биһиги биэриибит ыытар уоттаах сэрии ортотунан рубрикатыгар Кэбээйи улууһун Чагда сэлиэнньэтин ытык олохтооҕо 85 хаарыгар сылдьар Мария Иннокентьевна Дмитриева төрөппүт аҕата Аҕа дойду улуу сэриитигэр Ийэ дойдуну хорсуннук көмүскээбит буойун Иннокентий Обутов туһунан кэпсээнин бу түгэҥҥэ истэбит. Аҕам манна Кэбээйигэ Чагдаҕа үөскээбит киһи 11-гэ төрөөбүттэр, эдьиийдэрэ бары Горнайга барбыттар. Аҕам 42 сыллаахха бэс ыйыгар сэриигэ барбыта. Мин онно иккилээхпин, балтым Настаа түөрт ыйдаах оҕо хаалбыт. Инньэ гынан. Аҕам 1943 сыллаахха сэрии толоонугар охтубут. Ону 1984 сыллаахха Нам байаҥкамаатыттан ыйыталаспытым. Мин аҕам чуолкай ханна өлбүтүй диэбиппин. Ону Краснодарский край, Славянский район Трудобеликовский хутор онно көмүллүбүт диэн туохтаабыттара, биллэрбиттэрэ. Онтон буоллаҕына ол курдук туохтаабыта бүттэ, онтон ыла ким даҕаны туохтаабытаҕа, ирдэспэтэҕэ. Онтон буоллаҕына сиэним, кыра кыыһым Оксана Николаевна Дмитриева куоракка олорор. Ол оҕото бэһис кылааска үөрэнэ сылдьар оҕо, Саабынап Айтал диэн оҕо. Ол поисковой туохха командаҕа кыттыһан ол эһэтин, хос эһэтин туһунан ыйыталаспыт. Инньэ гынан буоллаҕына, ол Краснодарскай кыраайга Славянскай оройуоҥҥа онно көмүллэ сытар диэн хара сурук кэлбитэ. Инньэ гынан ол аҕам аата суруллаһыллар уонна Кэбээйи Кэбээйи оройуонуттан Саха СССРтан Обутов Иннокентий Павлович кэргэнэ буоллаҕына Обутова Мария Яковлевна диэн ол хара сурукка сурулла сылдьар этэ. Оннук сурук кэлбитэ. Инньэ гынан ол сиэммэр уонна кини салайааччытыгар улахан махталбын биллэрэбин. Биһиги биэриибит уоттаах сэрии ортотунан диэн анал рубрикатыгар эһиги эмиэ бэйэҕит бу Аҕа дойду улуу сэриитигэр дьоруойдуу сэриилэспит хорсун буойуттаргыт туһунан кэпсээн, сырдатан видеоматериаллары ыытыаххытын сөп. Бу көстөн турар электроннай почтабытыгар утро нвк собачка mail.ru диэн аадырыска эһиги сайаапкаҕытын ыытын, оччоҕуна биһиги хайдах уонна төһө материал наадатын эһиэхэ сиһилии быһаарыахпыт. Владимир Иохельсон саха, эбээн, коряк норуоттарын олохторун-дьаһахтарын, сиэрдэрин-туомнарын, үгэстэрин үөрэппит биллэр учуонай, кыараайы үөрэтээччи буолар. Кини Саха сирин үгүс оройуоннарын кэрийэн элбэх матырыйаалы, экспонаты хомуйбута. Оччотооҕу Боотуруускай улууһугар билиҥҥитэ Чурапчыга сылдьан ыһыаҕы түһэрбит хаартыскалара бэл Нью-Йорк түбэлигэр тураллар. Онтон икки хаартыска ураты историятын туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Онон интэриэһинэ диэн бу иһиттэр тутан туран иһиттэрэ барыта Нью-Йорка музейга сыталлар. Онно 36 чуран бар. Мин ити кинигэтэ оҥорбуппар 800 экспоната киллэрбитим. Он только сахалар. Мои друзья чурапчинцы миэхэ подарили урасу. Ол ураһа буоллаҕына туохха баар Нью-Йоркаҕа Американский музей естественной истории диэн баар. Владимир Йохельсон чурапчылары ити курдук олус истиҥник саныыр эбит. Өрүс сабыллыан эрэнньэнэ илин эҥэр оройуоннарга тахсан Чурапчыга тиийэн хас да хоммут. Учуонай баҕа санаатын быһа гыммакка, ыам ыйын биэс күнүгэр таһынааҕы нэһилиэктэртэн хомуллан, олохтоох дьон көрдөрүү ыһыаҕын ыспыттар. Ону этнограф хаартыска хараҕар хатаабыт. Маныаха чурапчылар 121 сыл буолан баран, 2023 сыллаахха Йохельсон хаартыскаларын үүт-маас түһэрэн ылбыттар. Дьэ бу 375 сылбытыгар үйэтитии боппуруоһугар тугу үлэлиибит диэн боппуруос үөскээбитэ. Онтон дьэ толкуйдаан бараммыт бу Владимир Йохельсон 1902 сыллаахха Чурапчылары ыһыахпытын түһэрэн бу саха норуотун нэһилиэстибэтин аан дойдуга таһаарарга олук буолбут хартыынатын биһиги иккистээн тыыннааммыт хаартыскаҕа түһэрбиппитин бүгүн дьэ Дьокуускай куорат Арчы дьиэтин духовнай киинигэр бэлэх ууннубут. Ити курдук өрөбөлүүссүйэ иннинэ Народная воля куруһуок кыттыылааҕа буолан ыраах Саха сиригэр сыылкаҕа утаарыллыбыт Владимир Йохальсон Саха сиригэр сүҥкэн кылааты оҥорон хаалларбыт сүүһүнэн экспонаты муораны акыйааны уҥуордатан Америка курдук ыраах дойдуга этнография түмэлигэр илдьибитин санаан көрүҥ. Ол иһигэр бу хаартыскалар эмиэ бааллар. Биһи көҥүл ылбыппыт хаартысканы туһаныахпытын сөп дьон ону улуус баһылыга Степан Саргыдаев биһиэхэ биһиэхэ көҥүл буолбакка бэйэбит оҥорон аҕалан биэриэхпит диэн бүгүн биһиги наһаа үөрэн-көтөн долгуйан тураммыт чурапчылар бу 121 сыл буолан бараннар Юхальсын хаартыскатын хаҥалыы оҥорон саҥалыы тыыннаан биэрбит хаартыскаларын биһиги бүгүн үөрэ-көтө туттубут. Чурапчылар Владимир Йохальсон былыргы хаартыскатынан ыһыах ыһаары бэлэмнэнэллэр. Оттон бу 1902 сыллаахха уһуллан хаалбыт сүүһүнэн сыл уҥуор удьуордаабыт уонна норуот үтүө үгэһин кэрэһэлиир былыргы хаартыскалар бүгүҥҥү дьон кыттыытынан утум салҕанарын туоһулууллар. Ньургана Егорова, Вероника Таюрская, Ньургун Старостин, Саҥа күн. Ыам ыйын бэһис күнүттэн саҕалаан Саха сирин үрдүнэн үгэс буолбут сарсыардааҥы сэрээккэни сибиэһи салгыҥҥа тэрийии саҕаланыаҕа. Ол туһунан биһиги бүгүн кэпсэтэбит, сарсыардааҥы ыалдьыппытын көрсөбүт. Физическэй култуура уонна спорт салалтатын салайааччытын солбуйааччыта Святослав Скрябин биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бу сарсыардаҕын сэрээккэнэн саҕалаа диэн аахсыйа үтүө үгэскэ кубулуйан, дьэ билигин бары нэһилиэнньэ бука бары сибиэһэй салгыҥҥа, чэбдик ыраас халлааҥҥа тахсаннар оҥорор буоллулар дии. Быйыл дьэ төһө элбэх улуус, нэһилиэк кыттаары бу тэрээһиҥҥэ туруна сылдьарый? Бу тэрээһиммитигэр буллаҕына билигин бастатан туран республика өттүнэн улуустарбыт бары кыттыыны ылаллар буоларын курдук. Уонна бу открытиебыт туохха бу Дьокуускай куоракка Кыайыы болуоссатыгар буолуохтаах. Ыам бэһис күнүгэр. Аха. Дьэ инструктордар тиэмэлэригэр киирэр буллахха, кимнээх-кимнээх баар буолуохтарай, онотон бу инструктордары талыы иһин биир сүүмэрдээһин быһыытынан барар буолуу дии. Бу ыам бэһис күнүгэр открытиебытыгар бу чэптигидэр хэрээккэбитин арыллыылаах арыллыыта ыам ый бэһис күнү буолар онно улаана биһиэхэ улаана көҕүлээн хэрээккэбитин бастаан ыытыаҕа Аржаков Владимир Владимирович бу Дьокуускай куорат главатын солбуйааччыта. Ону таһынан була бу саҕа культура, физическая культура уонна спорт үтүлээх үлэһитэ бу Ил Дархан премиятын кыайыылааҕа хаһаайката Кулишкина Маргарита Григорьевна ыытыаҕа. Уонна бу соторутааҕы буолбут Серсийскай фестиваль аныгы кроссфит диэн кыайыылааҕа Александра Барашкова ыытыаҕа. Онтон дьэ бу хам аха Онтон бу туохтабытыгар буланна ону таһынан открытиебыт таһынан болуоссаттарынан туруохтара. Сэрээккэлэрбит күн аайы буола туруохтара. Онно буллана биһиги бу спорт министерствобыт иһинэн үлэлиир тэрилтэлэрбит бары эппиэтинэстээх инструктордары турар Ити хас болуоссаттарга буолары холура ааттыыр буоллахха? Ой, ити Оттон республика болуоссатыгар, Орджоникидзе болуоссатыгар. Инник улахан болуоссата бытыр буолар. Уонна былаһааккаларга эмиэ буолар. Бо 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 искибиэрдэргэ, былаһааккаларга бука барытынан буолааччы. Онтон дьэ бу хамсаныы чөл олоҕу Унаҕыс былаһаакканан буолуо. Унаҕыс былаһаакканан да. Элбэх эбит Онтон дьэ хамсаныы бу чөл олоҕу тутуһарга уонна ордук ыччат дьон ортотугар сүҥкэн оруоллаах дии уонна эн бэйэн тус санааҕар бу сибиэһэй салгыҥҥа оҥорор сэрээккэ туохха туһалыырый, туохха көмөлөһөрүй? Ото бары билэбит да сэрээккэнэн хааччаҕа оһох киһи кыра сааһыттан аҕа сааһырдылыы бары киһи хамсаныахтаах сырдыттан. Ол биллэрин курдук дьиэҕиттэн Оронгуттан туруохуттан уже хамсанан саҕалаан барар былаан сэрээккэ. Ону хасыарда уонна киһи сэрээк сибиэһэй салгыҥҥа сэрээккилиирэ диэн киһи хамсаннаҕына хасыарда сибиэһэй салгыҥҥа этэ-сиинэ хаана эргийэрэ уонна былчыннара хамсыыра уже күҥҥэ бу күнү быһа сылдьарга хамсанан дьэ уже заряд ылар. Аны туран били маассабай буоллаҕына бэйэтэ эмиэ туспа суолталаах буолуо дии киһиэхэ. Холобура биир дьыала эн соҕотоҕун бу ороҥҥуттан туран баран хоскор эрээккэлиириҥ уонна иккис дьыала бу олох тыһыынчаннан киһини көрөн тураҥҥын биирдик эрэкэлириҥ ити холобура уйулҕа эҥин өттүнэн дьайара буолуо дии Оннук булла дьэ. Онтон дьону сэргэни ыҥырыахха. Маассабай бу курдук хэрээккэҕэ хаһан хаҕаланыаҕай, хас чаастан уонна арыллыытын өссө төгүл ханна буоларын ханат. Бу ыам ыйын бэһис күнүгэр Кыайыы сылын 80 сылыгар анаммыт чэбдигдэр хэрээккэбитигэр күөх хараанынан көрөөччүлэрбит кэлэҥҥит бу Кыайыы болуоссатын сэттэ чааска барыгытын кэтэһэбит. Кэлэн кыттын, эккитин хааҥҥытын эрчийин. Ону барыгытын өссө төгүл Кыайыы оҕон сыла кэлэн иһэрин эҕэрдэлиибин. Махтал булуохтун бу сырды кэлэн ыалдьытаабыккар, сиһилии кэпсээбиккэр, билиһиннэрбиккэр. Онон кырдьык бу чөл олоҕу тутустахпытына, бука бары биир санаалаах буоллахпытына, норуот да быһыытынан холобура сайдыахпыт, үүнүөхпүт уонна уһун үйэлэниэхпит. Онон дьэ кэскиллээх дьыалаҕыт барҕара турдун диэн баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон дьэ бу синдром самозванца диэн баар эбит сөп. Ити эн санааҕар осколон туох буолуой, туох суолталаах этиний? Оттон бастаан ута иһиттэххэ хайдах эрэ бэйэтин санаммыт, сулус ырыытыгар ылларбыт киһи диэххэ сөп буолуо. Кынан баран төттөрүтүн бу бэйэтин сыаналаабат, бэйэтин санаатын үрдүк таһымҥа уурбат уонна үлэтин атын дьоҥҥо хэлээнниир дьону этэллэр эбит. Аха. Маныаха дьэ бу Дания учуонайдара бу тула ырытыы уонна чинчийии оҥорбуттар эбит. Ону биһиги оҥоһуу өйбүт кэпсиэҕэ. Туруоруллубут соругу этэҥҥэ түмүктээн баран, болҕомтотун ситиһиитигэр буолбакка, кыра да сыыһаҕа, алҕаһыга ордук ууран, бэйэтин хараастар киһини уйулҕаһыттар самозванец синдромнаах диэн ааттыллар. Бу кыһалҕа кэмигэр быһаарыллыбатаҕына, киһи тус олоҕор кэккэ мэһэйдэри, уустуктары үөскэтэр. Эрэлэ суох буолан, бу маннык киһи бэйэтин атын дьонтон итэҕэстик сананарыттан саҥаны саҕалыыртан, билбэтин боруобалыыртан толлор. Копенгаген университета чинчийиитигэр сүүһүнэн дьону түмтэ. Бастатан туран кыттааччылар санааҕа ылларыыларын таһымын сыаналаабыттар, ол кэнниттэн көмпүүтэргэ оҕуруот аһын хомуйар сыаллаах-соруктаах оонньууну оонньоппуттар. Бу оонньуу киһиттэн болҕомтону эрэйэрэ. Түмүккэ санаа үллэстиитигэр санааҕа ылларбыт депрессия симптомнаах кыттааччылар төһө да табыллыбыттарын, инники күөҥҥэ тахсыбыттарын иһин куһаҕан эрэ өттүлэрин, сатаабатахтарын этэллэр эбит. Бу маннык сылдьан оонньууга эрэ буолбакка, дьиҥ олоххо бэйэлэрин кыахтарын сөпкө сыаналаабат буолан барытыттан туспа туора туран хаалаллар диэн исписэлиистэр үллэстэллэр. Ол да буоллар, бу дьоҥҥо үтүө тыллары эппиттэригэр бэйэлэрин туһунан санааларын таһыма үрдээбит, харахтара сырдыы түспүттэр. Чинчийии маннык дьон атыттар санааларыттан, хайҕабылларыттан тутулуктаахтарын илэ көрдөрөр. Хас биирдии киһи бу олоххо кимтэн да тутулуктаныа суохтааҕын өйдүөх эрэ тустаах. Ирдэнэр буоллаҕына идэлээх дьон уйулҕаһыттар көмөлөрүн туһаныҥ, күндү көрөөччүлэр тулалыыр эйгэҕитигэр сырдыгы тарҕатыҥ. Кыһалҕалаах киһиэхэ сөбүгэр кэмигэр унуллубут илии, биир истиҥ тыл элбэхтэн харыстыан, көмөлөһүөн сөбүн умнумаҥ. Өссө төгүл үүммүт саҥа сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит сырдык, сылаас сааскы сарсыарданан кэрэ кэмнэринэн бука барыгытыгар өссө төгүл эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонна куйаар ситиминэн биһиэхэ сүрдээх үчүгэй иһитиннэриилэрбит буоларын курдук кэлэллэр. Кэбээйи улууһун Сииттэттиттэн кэлбиттэр. Дьэ, баһаалыста, ааҕан иһитиннэриэххэйиҥ уонна манна наһаа үчүгэй хаартыска бөҕөтүн ыыппыттар. Аха. Кэбээйи улууһун Сииттэ нэһилиэгин түмсүүлээх олохтоохторо буоларын курдук анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар күүс-көмө буолалларын билигин да тохтоппоттор. Ол курдук Кыайыы күнүн көрсө сылаас таҥас-сап хомуйуута саҕаланна. Сииттэбит дьоно-сэргэтэ көмө оҥорортон туора турбакка биир сомоҕо буолалларынан киэн туттабыт диэн олус үчүгэй сонуннарын үллэстэллэр. Наһаа үчүгэй. Уопсайынан маннык нэһилиэктэргэ бэйэ оҥорон таһаарыытын, бэйэ санаатынан бу уопсайынан дойдуга сүрдээх үчүгэй көмөнү оҥороллоро сүрдээх кэрэхсэбиллээх. Онон өрүү даҕаны маннык үтүө холобурдар үксүү турдуннар. Сахабыт сиригэр кырдьык бука бары биир санааҕа киирдэхпитинэ, сомоҕолоһуу тыынын ыллахпытына күүстээх уонаттан туох даҕаны харгыстартан чаҕыйбат буолуохпут. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит көрсүөхпүт саҥа чааска. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүк ситиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан итии сиҥ эҕэрдэ. Сырдыгы сыдьаайар кэрэни кэрэхсиир үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар бука бары көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл сырдыгы саҕар хаҥа сырдынан эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна биһиги саҥа чааска үктэннибит Дьокуускай куоракка сарсыарда аҕыс чаас буолла. Буоларын курдук эһигини кытта бииргэ буолабыт ыытааччылар Ньургуяна Александрова, Аскалон Сэмэнэ. Бүгүн санатар буллахха муус устар 24 күнэ, сэттиэлэбит күнэ чэбэр күн чэппиэр буолар. Уонна дьэ бүгүҥҥү күннээххэ бу Сахабыт сиригэр итиэннэ Дьокуускай куоракка хайдах күн-дьыл буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 4 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Илиҥэр улуустарыгар 6, соҕуруу улуустарга 2, Бүлүү сүнньүнэн 4, Өлүөнэ алын тардыытынан уонна арҕаа улуустарга 3, Халыма-Индигир улуустарыгар 8, Дьааҥыга 7 кыраадыс сылаас буолуо диэн сабаҕалыыллар. Хотугулуу-арҕаа улуустарга күнүскү бириэмэҕэ 2 кыраадыс тымныы буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 1 кыраадыс сылаас этэ, салгын баттааһын 751 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 5 кыраадыска тиийэ сылыйыаҕа. Биһиги быһа пиргэ үлэлии турарбытын өссө төгүл санатабыт. Онон эһиги бу Көрө олороргутун уонна бааргытын биллэрэҥҥит аан ситиммитигэр истин тыллаах эҕэрдэлэргитин уонна бэйэҕит нэһилиэккитигэр туох хонуннааххытын үллэстээрин, оччоҕуна биһиги бириэмэ хааллаҕына хайаатар даҕаны ааҕан тириэрдиэхпит. Онтон дьэ бу түгэҥҥэ биһиги тылы биир идэлээхтэрбитигэр биэрэбит, сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сонуннарга болҕомтобутун уурукка. Эфиргэ хассардаҥы оннора көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хассардынан. Саха сирин тимир суолунан сыл саҕаланыаҕыттан 110 тыһыынча пассажир таспыттар. Ол курдук 225 сыл бастакы үс ыйыгар 109 аҥаар тыһыынча киһи айаннаабыт. Бу ааспыт сылы кытары тэҥнээтэххэ, аҕыс сыла үтүөдэһээтэ бырыһыанын үрдүк көрдөрүү. Ханатар буолахха ааспыт 224 сылга Саха сирин тимир суоллара компания 423 тыһыынча киһини таспыт. Бу 223 сылтан 114 бырыһыанынан үрдүк көрдөрүү буолар. Дьокуускай куорат газомоторнай оттук рыногар сайдыытын рейтингар бастакы миэстэни ылла. Ол курдук билигин киин куоракка барыта 109 газ заправката үлэлиир, инньэ гынан гааһынан тимир көлөнү хааччыйыыга инники күөҥҥэ сылдьар. Маны тэҥэ үрдүк нэһилиэнньэҕэ гааска наадыйыы Ленскэй оройуонугар бэлиэтэнэр, манна 5,5 миллион кубометр гааһы куттубуттар. Бу 5,5 бырыһынан үрдүк көрдөрүү буолар. Үһүс миэстэҕэ Мирнэй, төрдүскэ Мэҥэ Хаҥалас улууһа киирдилэр. Саха сиригэр быйылгы дьылга ыһыыны уопсайа 51 тыһыынча гектарга олордор былааннаахтар. Ол иһигэр бурдукка 11 аҥаар тыһыынча гектар, 31 аҥаар тыһыынча гектар сүөһү сиир аһа, 6 тыһыынча гектар хортуоппуйга, 6 тыһыынча гектар аһаҕас халлааҥҥа оҕуруот аһыгар анаммыт. Бурдукка тыһыынчаҕа 164 тонна сиэмэ наада, онтон хаһаайыстыбалар бэйэлэрин сиэмэлэрэ уонна республика иһигэр тарҕатыы 1112 тонна. Онто 752 тонна атын эрэгийиэнтэн киириэҕэ. Республика бүддьүөтүгэр бурдугу, хортуоппуйу, оҕуруот аһын олордууга өйөбүл үбүлээһин 2025 сылга 259 миллион солкуобайга тэҥнэһэр. Ил Дархан Айсен Николаев ыйааҕынан 2030 сылга олохтоох оҥорон таһаарыы иэнин 2023 сылы кытта тэҥнээтэххэ балтараа төгүл улаатыннарар сорук турар. Неделя устата Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет идэлээх холбоһуктарын актыбыыстара Октябрьскай уонна Сайсаар округтарыгар субуотунньук ыыталлар. Номнуо биэһантан тахса аадырыһы хаптылар. Устудьуоннар бөҕү-саҕа эрэ буолбакка, ууллубут, муста сытар ууну хачайдыыллар. Маннык аахсыйа үтүө үгэскэ кубулуйан сылын ахсын ыытыллар. Маннык курдук хабааннаах аахсыйаҕа ким баҕалаах кыттыһан, куорат ыраас буоларыгар бэйэтин кылаатын киллэриэн сөп. Республика күнүн көрсө киин куоракка муус устар 25 күнүгэр уопсай субуотунньук буолуо. Отут устудьуон көхтөөхтүк сурунан бу Заложный округ уонна Студенческий городок иһинэн үлэлии сылдьабыт. Үлэбит диэн ууну хачыйдааһын, мусоры хомуйааһын, бу субботниктаан оҕолорго куул түҥэтэн, бэчээккэ түҥэтэн бу көхтөөхтүк үлэлии сылдьабыт. Хас сыл аайы биһиги сүүстэн тахха киһини таһарабыт сүүс устудьуон, сүүс активист, профсоюз уонна биһиги нэһилиэнньэбит туһугар олохтоохтор тустарыгар биһиги бу куораты үчүгэй гынар туһугар бу кыһалла сылдьабыт. Аҕыйах саана хотугу норуоттар театрдарын артыыстара «По ту сторону» диэн спектакльга бэлэмнэнэллэр. Манна икки уол уонна эдэркээн кыыс олохторо ойууланар. Кинилэр күүстээх силлиэҕэ түбэһэллэр уонна ким хайдах майгылааҕа, ис туруктааҕа, олоххо сыһыана, тардыһыыта биллэн тахсар. Спектакльгэ сүрүн геройдар оруолларын Лия Ефремова, Павел Стручков, Уйгу Семенов толоруохтара. Режиссерунан Александр Алексеев сылдьар. Артыыстар күн ахсын репетицияны ыытан, уобарастарын чочуйаллар, саҥа туруорууну муус устар 29 күнүгэр сыанаҕа таһаарар былааннаахтар. Бурҕаны бурҕа курдук көрбөккө олох проблематын курдук маннык киһи олорор суола курдук көрдөрө Уонна ити быалары туппут бу үлэҕэ. Онно олохторун суһума диэби курдук. Ону эрэл, эрэбил диэн баар буолар диэн. Тыыннаах хаалатылар буоллаа дии. Бүтэһигэ тыллар Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри. Быйыл Национальнай библиотека тэриллибитэ 100 сыла. Сахабыт сирин сүрүн библиотекэтэ ааҕааччыларыгар баай пуондатыттан саха суруйааччыларын айымньыларын билиһиннэрэр бүгүн буойун суруйааччы Макар Хара туһунан билсиэхпит. Кини бу муус устар 26 күнүгэр төрөөбүтэ 110 сыла буолар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Макар Хара айымньылара бааллар дуо? Сөп. Билин көрүөхпүт. Поэт ханнык айымньылара наадалар? Маҥнайгы айым, хуруйбут айымньыларына. Бааллар эбит. Сакаас оҥоһулунна. Кинигэлэр эһигитини ааҕар саалаҕа күүтэллэр. Быйыл Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыайыы 80 сылын бэлиэтиибит. Алдьархайдаах сэрии бастакы күннэриттэн Саха сирин суруйааччылара фроннарга тиийбиттэрэ. Сааны-саадаҕы, бойобуой тэриллэри кытта тэҥҥэ сытыы бөрүөнү, харандааһы ыстыык оҥостон айбыт айымньылара норуоту кыайыыга кынаттаабыттара, кыайыыны уһансыбыттара, дьон-сэргэ санаатын өрө көтөҕөллөрө. Кинилэр саамай күүстээх, саамай сытыы батастарынан уус-уран тыл этэ. Бу күүрээннээх күннэргэ буойун суруйааччылар бойобуой сүрэхтэниини эрдээхтик ааһан, бэйэлэрин хорсун патриот быһыытынан көрдөрбүттэрэ. Аҕа дойду Улуу сэриитин уотун ортотунан ааспыт фронтовик, лирик поэт Макар Иванович Кузьмин Макар Хара саха литературатыгар Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии ырыаһытын быһыытынан умнуллубат кэрэ-бэлиэ суолу-ииһи хаалларбыта. Кини айар үлэтигэр поэт тус олоҕо, Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии уот буурҕа сылларынааҕы саха ыччатын, бэйэтин бэргэнник эппитинии, саастыы көлүөнэтин олоҕо, көҥүл олох уонна дьол-соргу туһугар бэйэни харыстаммат охсуһуута ойууланан көстөр. Макар Хара ис-иһиттэн айылҕаттан айдарыылаах музыкальнай дууһалаах буолан, этиэхтэн этигэн истиҥ иэйиилээх ырыалары айдаҕа. Поэт лириката түрбүөннээх 4 сыл усталаах туоратыгар күнэ-түүнэ киһи үйэтигэр тэҥнээх кырыктаах уот сэрии халбас харата хонуутун хабыллар хаба ортотунан ааспыт кэмнэригэр үрдээн, үүнэн, ситэн-хотон, сириэдийэн, силигирии сайдан тахсыбыта. Лирик поэт, Улуу Кыайыы ырыаһыта Макар Хара айбыт айымньылара, ырыалара-хоһоонноро, табыгастаах тылбаастара аахпыты эрэ истибити эрэ барытын умсугута, кэрэхсэнэ, кэпсэнэ туруохтара. Кинигэлэри Саха Республикатын Национальнай библиотекатын абонемент саалатыттан эбэтэр ааҕар саалаларга олорон ааҕыаххытын, билсиэххитин сөп. Маны таһынан тэйиччиттэн олорон библиотека сайтыгар электроннай библиотекаҕа булан билсиэххитин, көрүөххүтүн эмиэ сөп. Улахан махтал кырдьаабыт айымньыларбын буллум. Ээ, бэрт наһаа үчүгэй. Өссө бирде махтал. Национальнай библиотека сахалыы ааҕыахха рубрикатын эһиги бу библиотека телеграм-ханаалыгар итиэннэ сайтыгар киирэн көрүөххүтүн сөп. Ааспыкка холобура биһиги таһаарыыбытыгар бу Семен Данилов доҕорум, Софрон Данилов доҕорум этэ да? Семен этэ дуу? Доҕорум дабай күөх сырдаргын туһунан кэпсээбиттэрэ. Ааспыт рубрикалар. Сэмэн Данилов. Сэмэн Данилов. Хэп, онтон бу бүгүн олус үчүгэй эмиэ рубриканы бүгүн хассарда хаҥа күҥҥэ көрдүбүт. Аха. Сөп. Дьэ, оттон биһиги салгыы барабыт. Сааскы сандал күнү көрсө Крылья кулууп уонна Саха Республикатын дьахталларын түмсүүлэрин сойууһун тэрээһинин чэрчитинэн Гармония уонна баланс диэн кэрэҥ ардарга аналлаах тренинг ыытылынна. Үтүө үгэс быһыытынан тэрээһин алгыстаах тылларынан саҕаланна. Манна анаан Саха Өрөспүүбүлүкэтин дьахталларын түмсүүлэрин сойууһун бэрэссэдээтэлэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин уопсастыбаннай палаататын аппараатын салайааччыта Анжелика Егоровна Андреева кыттааччыларга түмсүүлээхтэрин иһин эҕэрдэ тылларын эттэ. Тэрээһиҥҥэ дьахтар айылҕаттан бэриллибит күүһүн-кыаҕын сөпкө туһанарыгар анал идэлээх дьон олус интэриэһинэйдик сүбэлэрин үллэһиннилэр. Дьахтар сайдар бырааһынньыгын саха эстрадатын чаҕылхай сулустара ырыаларынан киэргэттилэр, хас биирдии кэлбит кыттааччылар бэлэх тутуурдаах бардылар. Бу умнуллубат үөрүүлээх түгэн хаартыскаҕа түһэн үйэтитилиннэ. Бу күн тренинг кыттыылаахтара олохтоохтор олохторугар чаҕылхай холобур буолан дьиҥнээх кэрэ аҥар бырааһынньыгын тэҥэ буолла. Крылья дьахтар кулууба өссө элбэх биир санаалаахтарын күүтэр уонна өссө даҕаны көрсүөхпүт диэн былааннарын үллэһиннилэр. Наһаа үчүгэй тэрээһиннэр буола тураллар. Ньургуйаана эн сынньалаҥҥын хайдах бу ыытаргын сөбүлүүгүнүй? Холобура, хайдах сынньанаҕыный? Атаараҕыный да? Онтон мин сынньалаҥмар тус бэйэм сахалыы кинилэри көрөрбүн сөбүлүүбүн сөп. Итиэннэ буоллаҕына, дьиэбэр олорорбун, дьиэбиттэн ханна даҕаны тахсыбакка сылдьарбын, оҕолорбун кытта, дьиэ кэргэммин кытта атаарарбын ордоробун. Оннук мин сынньанабын, холобура, тус бэйэм. Туспар туһаныахпын наада эбит, мин сынньанарбар таһырдьа хаама-тахха баран хаалабын. Таһырдьа хаамабын да хаамабын, куораппыт устун, онуттан оннук сылдьаммын санаабын сайҕатабын, уонна сааһыланабын, инники былааннарбын, турумнарбын, барылларбын оҥостобун. Ол эмиэ сүрдээх туһалаах диэн этэбит. Быйыл дойдуга Кыайыы 80 сылын бэлиэтиибит уонна Арассыыйаҕа Аҕа дойдуну, Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр Ийэ дойдуну көмүскээччилэр сыллара биллэриллибитэ. Ол иитинэн биһиги сарсыардааҥҥы биэриибитигэр Уоттаах сэрии ортотунан диэн рубрика үлэлии турар. Бу түгэҥҥэ Кэбээйи улууһун Чагда сэлиэнньэтиттэн устууну көрдөрөбүт. Ытык бу нэһилиэк ытык олохтооҕо 85 хаарыгар сылдьар Мария Иннокентьевна Дмитриева төрөппүт аҕата Аҕа дойду улуу сэриитигэр Ийэ дойдуну хорсуннук көмүскээбит буойун Иннокентий Абудов туһунан кэпсээнин истиэххэ. Аҕам Манна Кэбээйигэ Чагдаҕа үөскээбит киһи 11-гэ төрөөбүттэр, эдьиийдэрэ бары Горнайга барбыттар. Аҕам 42 сыллаахха бэс ыйыгар сэриигэ барбыта. Мин онно иккилээхпин, балтым Настаа түөрт ыйдаах оҕо хаалбыт. Инньэ гынан аҕам 1943 сыллаахха сэрии толоонугар охтубут. Ону 1984 сыллаахха Нам байаҥкамаатыттан ыйыталаспытым. Мин аҕам чуолкай ханна өлбүтүй диэбиппин. Ону Краснодарский край, Славянский район Трудобеликовский хутор онно көмүллүбүт диэн туохтаабыттара, биллэрбиттэрэ. Онтон буоллаҕына ол курдук туохтаабыта бүттэ, онтон ыла ким даҕаны туохтаабытаҕа, ирдэспэтэҕэ. Онтон буоллаҕына сиэним, кыра кыыһым Оксана Николаевна Дмитриева куоракка олорор. Ол оҕото бэһис кылааска үөрэнэ сылдьар оҕо, Саабынап Айтал диэн оҕо. Ол поисковой туохха командаҕа кыттыһан ол эһэтин, хос эһэтин туһунан ыйыталаспыт. Инньэ гынан буоллаҕына, ол Краснодарскай кыраайга Славянскай оройуоҥҥа онно көмүллэ сытар диэн хара сурук кэлбитэ. Инньэ гынан ол аҕам аата суруллаһыллар уонна Кэбээйи Кэбээйи оройуонуттан Саха СССРтан Обутов Иннокентий Павлович кэргэнэ буоллаҕына Обутова Мария Яковлевна диэн ол хара сурукка сурулла сылдьар этэ. Оннук сурук кэлбитэ. Инньэ гынан ол сиэммэр уонна кини салайааччытыгар улахан махталбын биллэрэбин. Быйыл Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, тыйаатыр уонна киинэ артыыһа, Горнай улууһун итиэннэ Одуну нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Мария Никитична Данилова үбүлүөйдээх сылын бэлиэтиир уонна бу Үүнэр көлүөнэ театрыгар үлэлээбитэ кини бэлиэр 37 сылын туолар. Бу иитинэн биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Мария Никитина Данилова үтүө хасырна Мария Никитична. Үтүө хасырна Мария Никитична. Дьэ, эйигин саха дьоно сүрдээх элбэх бу үүнэр көлүөнэ театрыгар баар испиктээкиллэринэн, итиэннэ бу саха киинэтинэн үгүстүк көрөн билэр. Онон дьэ үбүлүөйдээх тэрээһиннэриҥ туһунан кэпсээ. Бу моно-спектакль туруохтааҕа битти. Бу туһунан баҕасыз. Оттон мин хасын муус устар 25 күнүгэр 60 сааспын туолаары олоробун. Ол онон юбилейбар анаан буоллаҕына бу үүнэр көлүөнэ государственнай театра, бэйэм театрым миэхэ анаан моноспектакль туруора сылдьар. Хассын күн сирин ол спектакль көрүөхтээх. Нина Мазур суруйуутугар, Александр Титигиров туруоруутугар, Яков Алексеев тылбааһыгар, Прасковья Павлова сценографиятыгар уонна мин толоруубар «Леди Копулетти» диэн моноспектакль тахсыахтаах. Кылгастык билиһиннэрэ буолха туох туһунан кэпсэнэрий онно? Ромео Джульетта айымньыга Джульетта ийэтэ Аха, аха, оннук этэ, аха. Оннук этэ, оннук аха. Ити оттон аан дойдуга саамай курус номох сэһэн. Ромео уонна Жульетта диэн кинилэр тапталларын туһунан 15 саастаах оҕолор былаадьы уонна бэйэ-бэйэлэрин тапталларынан өлөн хаалаллар уонна аан дойдуга кинилэр сэһэн номох буоланнар аатыран хаалаллар. Олор буоллаҕына ол Жульетта ийэтин обраһын мин оонньуубун Леди Копулетти диэн дьахтар бу дьоннороттон Ромео дьонноро Мантекалар уонна Копулеттилар иккиэн били өстөөхтөр. Ааха, ол чэ ол туһунан ону мин былаана онно туох именно көстөрүн этиэхпин баҕарбаппын. Тоҕо диэтэххэ күндү көрөөччүлэр бэйэлэрэ кэлэннэр сыанаҕа көрөннөр өйдөөтүннэр, көрдүннэр диэммин туохтуубун. Мария Никитична, биһиги ыспап буоллахпытына, бу эн иккис моно-спектаклым буолар дии. Аха. Моно-спектакль диэн эмиэ туспа бэйэтэ уратылаах буоллаҕа дии. Хас даҕаны уобараһы соҕотох артыыс бу уһун кээмэй тухары арыйыахтаах. Самай уустук жанр дииллэр дии онно. Атын сыанаҕа эн балтараа час эбэтэр биир час оттон туоххун тутуохтааххын баллаҕа дии зрительгин күндү көрөөччүлэргин ол иһин баллаҕана барытын бэйэн толороҕун барытын бэйэн оонньуугун кими кытта кэпсэтэргин кимиэхэ туохтуургун барыта маннык сылдьан эрэҥҥин бэйэн барытын оҥороҕун олус ыарахан моноспектакль оонньуур ону мин санаабар моноспектаклы сиппит-хоппут игин артыыстар игин оонньууллара буолуо дии саныыбын Хас биирдии артыыска амплуа диэн баар буолар дии. Дьэ, эн бэйэҥ амплуаҥ хайдаҕый? Бу холобура 37 сыл үлэлээтиҥ дии Үүнэр көлүөнэ театрыгар. Син оттон түмүктэри да оҥостубутуҥ буолуо, бу маннык оруол миэхэ ордук бассар эбит диэн. Оттон мин бу үлэлээбитим былаһын тухары араас жанрга жанры барытын туохтаатым комедия буоллун, трагедия буоллун, драма буоллун барытын боруобалаан көрдүм, барытын оонньоотум. Оннуттан оонньуохха сөп. Холобур, артыыс киһи ылыннаҕына тугу барытын кыайар-хотор. Ааһа. Ол иһин ону барытын эн күндү көрөөччүлэргэ тиэрдэ сатыахтааххын. Онон онон мин барытын боруобалаан, оонньоон көрдүм уонна жанры барытын сөбүлээтим дии саныыбын. Оччону универсал диэбит курдук. Билбэтим ата туоннук. Янны диэн диэниэхпин баҕарбаппын, конечно, но боруобалаатым, биллим диэммин этэбин. Урут хаһыакка интервьюгун аахпытым сөп. Эн 5 саастаахпар сылдьаммын бу Ньурба көһө сылдьар театрын артыыһын аатын умнан кэбистим. Көрөммүн артыыс буолуохпун баҕарабын диэн санаа кэлбит этэ диэн кэпсээбитин дии. Аха, 5 саастаахпар буолбатах, бэһис кылааска үөрэнэ Бэһис кылааска. Аха. Онно биһиги дэриэбинэҕэ Горнайга Маҕараска көһө сылдьар Ньурба драматическай театра кэлбитэ. Онно Ольга Григорьева диэн Саха Республикатын үтүөлээх артыската эдэркээн баҕайы кыыс этэ. Хаҥа үөрэҕин бүтэрэн Москватааҕы Щепкин аатынан үрдүкү театральнай училищены бүтэрэн кэлэн баран гастроллуу сылдьар эбит Ньурба театрыгар үлэҕэ киирэн. Ол кыыһы көрбүтүм сыанаҕа хап-хара маннык икки гына көбүс-көнө баттаҕын түһэрбитэ итиннэ чуолкалаах атын аа кырасыабай просто кини красотатыттан олох вообще астына албытым онно буоллаҕына наһаа үчүгэйдик оонньуур этэ ону көрөн бараммын ээ мин артыска буолар эбиппин бу Ольга Григорьева курдук диэммин санаа кэлбитэ миэхэ онтон ылата ол санаабын оттон бэйэм испэр ис турукпар тута сылдьаммын иитэ сылдьаммын бу артыыс буоллаҕым дии. Баҕа санаан туолбут. Баҕа санаам. Ольга Григорьева бэйэтэ билэр дуу, эппитин дуу киниэхэ мин эйигин кыраһадьаммын идеал оҥостон Этэ сылдьыбытым, кини билигин хомойуох иһин биһиги кэккэбитигэр суох. Ол гынан баран Ньурбаҕа гастроллуу сылдьаммын көрсөммүн эппитим. Наһаа соһуйбута уонна үөрбүтэ, долгуйбута. Аны туран, ол саҕана үүнэр көлүөнэ театра диэн булбакка, көр-күлүү театра диэн этэ дии. Урукку ааты, онуттан сыспа буоллахпына Петр Пестряков эйигин билэтии көрөн. Да? ол мин үөрэхпин бүтэрэн бараммын дэриэбинэҕэ Маҕараспар үлэлии таҕыстаҕым дии культураҕа. Онно ол Петр Петрович Пестряков гастроллуу кэлэн баран миигин көрөн туохха кастиҥҥа ыҥырбыта. Онтон ылаттаттан мин бу артыыска буола сылдьабын уонна бу Алексей Прокопьевич уонна Матрена Степановна Павловтары кытта билсэн бараммыт бэйэбит оттон үлэбит хайысхатын тутуһаммыт кинилэр идеяларынан бу театр барыта тэриллэн күн бүгүҥҥээҥҥи дылы оттон бииргэ үлэлии хамсыы сылдьабыт. Антон бу моноспектакльгэ жанры талыы эмиэ бэйэтэ туспа ураты суолталааҕа буолуо диэх. Холобура, эн ханнык жанры ордороҕунуй? Уонна тоҕо чуолаан бу Леди Капулетти обраһын толорорго сананнын? Мин балаҕана маннык туох булчут дьахтар эбэтэр буоллаҕына удаҕан дьахтар оруолларын оонньуохпун баҕарар этим образтарын сөп. Ону былаана хайдах эрэ айымньы булбатаҕым мин булчут дьахтар туһунан уонна удаҕан дьахтар туһунан. Онтон сэһэннэри, иҥиннэри, номохтору истэр этим. Уонна ол онон хайысхаланаммын маннык өссө суруттарыахпын баҕара сылдьыбытым. Уонна булчут дьахтары эбэтэр удаҕан дьахтары оонньуохпун баҕарабын диэн мин режиссердарга этэ сылдьыбытым. Ону Прасковья Павлова буоллаҕына сүрдээҕин сэҥээрбитэ. Удаҕан дьахтар оонньуур буоллаххына оттон туох-туохха сөп диэн уже кини ол обраһы били маннык поддержкалаан сайыннарыан сайыннарбыта диэхпин сөп. Онтон оннук кыаллыбатаҕа, турбатаҕа. Онтон ити Александр Васильевич алта уоммар ити Леди Капулеттины ровно Нина Мазур диэн суруйар театральный критик бар. Кини ыыппыта Леди Капулеттины. Ону көрөн баран Леди Капулеттины оонньуугун дуо диэн ыйыппытыгар мин ааҕан бараммын оттон сөбүлэспитим. Уонна мин ол Леди Капулеттины арыый даҕаны сахатыттым. Билигин Онон кэлэн көрүөхтэрин наада күндү көрөөччүлэр. Оннук ээ, олох көрөр тоҕоостоох диэн этиэххэ баҕарыллар. Билигин республика барыта көрөн олорор. Биир дойдулаахтарыҥ, эн айар үлэҕин сөбүлээччилэр, сэргээччилэр кинилэргэ туох баҕа санаалааххыный оннуттан түгэнинэн туһанан ыҥырыыта. Мин күндү көрөөччүлэрбэр махтаныахпын баҕарабын. Сахам сирин олохтоохторугар уонна бу күөх экранынан көрөн олорор эмиэ күндү көрөөччүлэргэ барыларыгар махтанабын, кинилэр доруобай буолалларыгар баҕарабын. Уонна муус устар 25 күнэ, ол эбэтэр сассын 6 чаастан Нина Мазур суруйуутугар, Александр Васильевич Титигиров туруоруутугар «Леди Копулетти» диэн моноспектаклы кэлэн көрөргүтүгэр ыҥырабын. Махтанабын уонна барыларыгар. Олус үчүгэй Мария Никитична бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккар өссө төгүл үбүлүөйдээх сааскынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Онон бука барыгытын хассын үүнэр көлүөнэ улахан сыанатыгар көрсүөхпүт уонна бу Леди Копулетти моно-спектакльга ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэр, ыраах тэйимэҥ, биһиги сотору кэминэн көрсүөхпүт. Үтүө сырданан, сырдаҥ оннары салгыыбын. Босуобуйа төлөбүрүн ыам ыйын бырааһынньыктарыттан сыҕаратыахтара. Ол курдук ыам ыйын үһүс күнүгэр төлөнүөхтээх төлөбүр муус устар 30 күнүгэр төлөнүө. Бу уон сэттэлигэр диэри хаастаах, балтараатыгар диэри оҕону көрөн олорор үлэлээбэт дьоҥҥо сыһыаннаах. Ол эрэн почта нөҥүө босуобуйаны ылааччылар төлөбүрдэрэ ыам ыйыгар төлөнүө уонна ыам ыйын 25 күнүгэр диэри почта үлэлиир графигынан бэриллиэ. Бу күннэргэ Степан Кузьмич Макаров аатынан гимназияҕа Чурапчы улууһун бастыҥ учууталын быһаардылар. Ол курдук бу күрэххэ барыта эһэттэ бастыҥтан бастыҥ, аныгы үөрэх хайдыытыгар саҥа санаалардаах, ураты көрүүлэрдээх учууталлар талыллан кыттыыны ыллар. Күрэх икки түһүмэҕинэн барда. Бастакы түһүмэххэ аһаҕас уруоктары, педагогическай интервьюну, маастар-кылаастары ыыттылар. Иккис түһүмэххэ брифинг, блиц-турнир сүрдээх көхтөөхтүк ааста. Куонкурус кыайыылааҕынан Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчытааҕы гимназия английскай тылын учуутала Юлия Макарова таҕыста. Бу күрэх биһиэхэ оттон учууталларга самый престижный конкурс буолар буоллаҕа дии. Ону бу биһиги биир бэйэбит үлэбит түбүгүн көрдөрөр тэрээһиммит буолар. Ол иһин бу куонкурус сүрдээх наадалаах диэн сыаналыыбын. Атын кыттааччыларыттан эмиэ сүрдээҕин бэлэмнэнэн кэлбиттэр, интэриэһинэй маастар-класстары көрдүбүт, уроктарыттан көрбөтүбүт эрээри уроктарыгар туттубут технологияларын маастар-класстары көрдөрдөхтөрө диэбит да. Ол иһин бүгүн кыттыбыт конкурсаннары эмиэ үрдүктүк сыаналыыбын. Уонна үчүгэй баатык билистибит, уонна салгыы билсиһэммит эмиэ таһааралаахтык үлэлиэхпит дии саныыбын. Дойду үрдүнэн ыытыллар сылын ахсын Красная гвоздика аахсыйа бара турар. Бу аахсыйа Аҕа дойду улуу сэриитин анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэригэр көмө оҥорорго туһуланар. Быйыл дойду оҕуһуунүс регионы кыттыста. Аахсыйаҕа кыттыһарга ким баҕалаах кыһыл гвоздиканы атыылаһан, бэйэтин кылаатын «Память поколений» аһымал пуондаҕа киллэриэн сөп. Хомуллубут үп бэтэрээннэргэ үрдүкү технологиялаах медицинскэй көмөнү оҥорууга барыа. Бу аахсыйаҕа номнуо Дьокуускай куорат бастакы нүөмэрдээх оскуола учууталлара уонна үөрэнээччилэрэ кыттыстылар. Бу акция Улуу Кыайыы 80 сылын бэлиэтиир үбүлүөйдээх мероприятиеларын чэрчитинэн ааһар. Уонна бу биһиги бу акцияҕа кыттыһаммыт бэйэбит кыра кылааппытын киллэриэхпитин баҕарабыт. Бу акция иһинэн бу маннык значоктар тарҕаналлар. Маны бу значоктары төрөппүттэр, үөрэнээччилэр, оҕолор атыылаһыахтарын сөп. Бу акция «Красная гвоздика. Помощь поколений. Фонд помощи поколений» диэн суруйдаххытына интернекка киирэҥҥит бүтүн республика ким баҕара баҕалаах кыттыан сөп. Здоровое Отечество бүтүн Арассыйатааҕы хамсааһын республикаҕа чөл олоҕу өрө тутууну уонна спорду сайыннарыыга үлэни күүстээхтик ыытар. Ол курдук муус устар ыйтан саҕалаан оскуола оҕолоругар, куорат олохтоохторугар, тэрилтэ үлэһиттэригэр эти-сиини чэбдигирдэр сэрээккэни тэрийэн ыытар. Марафон зарядок бырайыак иитинэн бэһис нүөмэрдээх оҕо спорт оскуолатын дьиэтигэр Якут геология тэрилтэ үлэһиттэригэр сэрээккэни ыыттылар. Биэһантан тахса киһи Олимп волейбольнай кулууп бэрэссэдээтэлэ, биллиилээх спортсмен Александр Ларионов салайыытынан чэбдигирдэр сэрээккэ оҥордулар. Биһиги бу программаны бары өйүүбүт. Тойохана чөл олохтон барыта үлэ даҕаны, дьол даҕаны, олох даҕаны барыта биир хитимнээх, биир тутулуктаах. Тон бу хас күн хамсаныы, манык зарядка оҥоһуллар хас биирдии киһиэхэ олох наадалаах диэн ааҕабын. Тойохана бу биһиги буоллаҕына бу ыраах тыйыс дойдуга олоробут. Ону күммүт үгэн аҕыйах, ол иһин буоллаҕына хайаан даҕаны бэйэбит эппитин-сииммитин уһуннаран сарсыарда зарядка оҥоруохтаахпыт. Сарсыардааҥҥы хонуммут итинник саҥа күн ситиһиилээх буоллун. Саввинов Афанасий Николаевич Үөһээ Бүлүү улууһугар Тобия нэһилиэгэр 1890 сыллаахха дьадаҥы дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. 1935 сыллаахха үлэтигэр үтүө сыһыанын, тэрийэр дьоҕурдааҕын бэлиэтии көрөн, Афанасий Николаевиһы колхоһугар биригэдьиир оҥороллор, онтон колхоз бэрэссэдээтэлинэн талаллар. Ити дуоһунаска 1904 сыллаахха диэри үлэлээбитэ. 1904-5 сыллардаахха кини солбуллубат сылгы иитиитин фирматын сэбиэдиссэйэ, онтон сылгы бригадатын биригэдьиирэ этэ. Афанасий Николаевич бэйэтин идэтин чахчы баһылаабыт, айылҕаттан айдарыылаах сылгыһыт этэ. Сылгыны көрүүнү-истиини, дьылынан арааран аһатыыны, мэччитиини кыайа тутара. Ол иһин кини биэлэрэ, атыырдара хаһан даҕаны быһа түспэттэрэ, сыл аайы эриэ-дэхси ууланаллара. Кини салайар фирмэтэ 1946-49 сыллардаахха 203 биэттэн 203 кулуну ылан былааны 100% толорбута. Үрдүк ситиһиилэрин иһин СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1949 сыллаах бэс ыйын 33 күннээҕи ыйааҕынан Афанасий Николаевич Савиновка социалистическай үлэ дьоруойун үрдүк аата иҥэриллибитэ. Бу курдук Аҕа дойду улуу сэриитигэр хорсуннук Аҕа дойдуну, Ийэ дойдуну көмүскээбит биһиги чулуу дьоммут ааттарын өрүү өрө тута сылдьыаххайыҥ уонна оттон түгэнинэн туһанан бука бары билигин биһигини көрө олорор тыыл, сэрии бэтэрээннэрин, итиэннэ сэрии сылын оҕолорун биһиги ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит кэлэн иһэр ытык күнүнэн. Бу биһиги дойдубутугар бэлиэтинэр Улуу Кыайыы бырааһынньыгынан. Быйыл кулун тутар отутус күнүгэр саха народнай суруйааччыта Егор Петрович Неймохов төрөөбүтэ 75 сылын бэлиэтээтибит. Суруйааччы үбүлүөйнэй сылыгар аналлаах сэргэлээххэ сааскы күн диэн литературнай киэһэ ХИФУ киин дьиэтигэр ыытылынна. Манна устудьуоннар, уһуйааччылар суруйааччыны кытта алтыһан, эн-мин дэһэн бииргэ үлэлээбит дьоно уонна кэргэнэ мустан атах тэпсэн олорон бу Егор Петрович Неймохов олоҕун-дьаһаҕын айар үлэтин тула ырытыстылар. Егор Петрович Неймохов суруйан хаалларбыт баай ис хоһоонноох нэһилиэстибэтин үөрэтии, тарҕатыы, пропагандалааһын саха литературатын сэҥээрээччилэр, сыаналааччылар бука бары өлбөт-сүппэт ытык иэспит буолар. Суруйааччы айымньыларыгар сүүрбэһис үйэ олоҕун-дьаһаҕын, биллиилээх дьон дьылҕаларын, араас дьону-сэргэни эйгэни хабан кэпсээн, бүттүүн норуот олоҕун дьылҕатын энциклопедиятын айан таһаарбыта. Улаханнык дьиэҕэ-уокка тохтообут аралдьыппат этим. Кини хуруйан таххар этэ. Ол гынан оҕолорун гар наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһар этэ. Оҕолор барахсаттар илдьэ сылдьар этэ. Ханна баҕарар. Уонна хайын аайы оттуу таххаллар. Энньэнэн бэйэтин оҕолорун тыа сириттэн тэйиппэккэ, төрүттэриттэн, Мэҥэ Алдантан тэйиппэккэ ииппитэ. Ол буолар кини саамай улахан туга диэххэ сөбүй үтүөтэ. Егор Петрович үлэһит суруйааччы быһыытынан аата-суола норуотугар бэрт эдэриттэн биллибитэ, айар үлэтэ үрдүктүк сыаналаммыта. Айар киһи дьолун билэн айымньылара тэтимнээхтик бэчээттэнэн норуот билиниитин ылбыта. Суруйуунан эрэ хааччахтаммакка, улуу суруйааччы олох бары хайысхатыгар көхтөөҕө, уопсастыбаннай үлэҕэ, ону таһынан саха киинэтэ аан дойдуга сайдан тахсыытыгар Егор Петрович үтүөлээх диэн этиэх тустаахпыт. Саха киинэ фотографиятыгар бастакы улахан метражтаах киинэ хара маасканы устубута. Ол киинэ алта бастыҥ киинэ иһигэр Россия үрдүнэн киирбитэ. Уонна Ильмень үрдүнэн туруйар киинэ уһуллубута. Ол буоллаҕына государственнай премия ылбыта уонна аан маҥнай саха, саха историятыгар киин телевидение культура каналга көстүбүтэ. Ордук оннуттан кэлин или ким диэн дуу мой убийца диэн хайсыры көлгө түбэлтэннээн уонна хапсыһыы диэн киинэ тахсыбыта. Ырыа-тойук аргыстаах ахтылҕан дьоро киэһэтин саха литературатын хаапыдырата тэрийэн ыытта. Манна кинини кытта үлэлэспит, алтыспыт кини айар үлэтин сэҥээрэр дьон мустан көлүөнэлэри ситимниир айымньыларын тула санааларын үллэһиннилэр. Чахчы саха литературатыгар ордук ааҕыллар суруйааччылартан биирдэстэрэ буолар. Ол туоһута айар кинигэ кыһата саамай хамаҕатык атыыланар кинигэлэрдээх суруйааччы диэн биллэрбитэ буолар. Салайыыга, хаһыакка, сурунаалга үлэлээбитин таһынан Егор Петрович тоҕуһуонус сылларга университекка Сэргэлээх уоттара литературнай түмсүүнү салайбыта. Кини сэмэй, үтүөкэн, сыһыанын, киһилии үтүө майгытын билбит ыччат этибит. Онон оччолорго улахан киһини кытта алтыһабыт диэн ааска өйдөөбөтөхпүт быһыылаах. Ол эрээри кэм кэрдии бириэмэ ааһан истэҕин аайы кини айымньыларын талаана, кини далааһыннаах үлэтэ-хамнаһа, ити холобур Ильмень күөл таһыгар Старый Руссаҕа сахаларга аналлаах памятник туруттарбыта дии 2000 сыллаахха. Ол эмиэ холобур бэйэтин кэпсэтиитинэн, улахан кыһаллыытынан, 1996 сыллаахха били ыччаты, сэргэлээх ыччатын омугумсуйууга балыйыы кэмигэр сөптөөх материаллары милииссийэттэн хомуйан, Софрон Петрович Даниловка тиэрдэн, ыччат дьон дьылҕатын быһаарыллыытыгар кини эмиэ улахан суолталаах. Сэргэлээххэ сааскы күн литература дьоро тэрээһинигэр мустубут дьон бары даҕаны кини айымньыларын ааҕан үөрэтэн, кинилиин алтыһан ааспыт дьоллоохпун диэн сөҕө-махтана санаан аастылар. Егор Петрович ситиһиилэрин кэпсэнэ этинэ сылдьыбат этэ диэн ахталлар. Бу манна чахчы суруйааччы улуута көстөр. Төһөнөн киһи кыахтаах, соччоннон киһилии майгылаах, үтүө санаалаах буолар диэн дэлэҕэ этиллибэтэҕэ. Николай Федоров, Аисиан Семенов, Саҥа күн, Дьокуускай. Онтон биһиги биэриэбитин салгыы ыытабыт, өссө төгүл бука барыгытын уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Онтон дьэ Кэбээйи улууһун Кокуй нэһилиэгин Арҕас бөһүөлэгэр Улуу Кыайыы 80 сылын көрсө Байанай аҕалар күннэрин чэрчитинэн умнубаппыт, өйдүүбүт, махтанабыт диэн Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылаахтарын сырдык ааттарын үйэтитэн, кинилэр оҕолоро, сиэннэрэ, аймахтар анал бириистэрин туруоран олус тэрээһиннээх күрэх буолан ааста. Күрэхтэһээччилэр сэттэ көрүҥҥэ күөн көрүстүлэр. Ол курдук, бэйэни билиһиннэрии, ымсы сүрбэ биир 12 сааны ыһыы, хомуйуу, ох саанан ытыы, мас хайытан кутаа, оттон чэй өрүү, булт сокуонугар боппуруостар, мэһэйдэрдээх эстафета, онно киирэр толору булт тэриллээх 100 миэтэрэни сүүрүү, сыырдары, дулҕалары туорааһын уонна бүтэһик көрүҥ пневматическай саанан сыал ытыы буолла. Бэрт тыҥааһыннаах куоталаһыы түмүгүнэн күрэх муҥутуур кыайыылааҕынан Олесов Руслан Егорович таҕыста. Киниэхэ Албан аат уордьан кавалера Гуляев Тимофей Егорович аатынан анал бирииһи кини уола, сэрии оҕото, үлэ бэтэрээнэ Гаврил Тимофеевич Гуляев үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарда. Ону тэҥэ Берлиҥҥэ диэри хорсуннук сэриилэспит Лукинов Платон Семенович анал бирииһин сертификаты туттардылар. Күрэхтэһии бары кыттыылаахтарыгар сэрии бэтэрээннэрин ааттарыттан оҕолоро, аймахтара, сиэннэрэ анал бириистэри туттардылар. Ону тэҥэ анал, байыы, анал байыаннай дьайыыга сэриилэһэ сылдьан олоҕун толук биэрбит эр санаа уордьан кавалера Семенов Денис Юрьевич аатынан анал бирииһи кэргэнэ Олесова Маргарита Николаевна туттарда. Күрэхтэһии суолтатын өйдөөн, өйөөн, анал бириистэри туруорбут бэтэрээннэр оҕолоругар, сиэннэригэр, аймахтарыгар махтанан туран, олохтоох дьаһалта аатыттан эҕэрдэ суруктары туттардылар. Дьоһун олоҕу олорон ааспыт сэрии уот кутаатын хорсуннук сэриилэспит биир дойдулаахтарбыт сырдык ааттарын кэриэстээн, ытыктаан, үйэлэргэ ахта саныы сылдьыаххайыҥ, үйэтитиэххэйиҥ диэн общественный корреспондент Нина Олесова суруйар. Бу курдук үтүө сонуннарын биһигини кытта үллэстэр дьоммутугар эһиэхэ махтанабыт. Уонна биһиги аан ситиммитигэр көрөөччүлэрбит эмиэ олус үчүгэй хаартыскалаан туран бүгүҥҥү хассыардаларын түһэрэн ыыппыттар. Кинилэр хассыардалара бу курдук тэтэркэй сибэкки курдук саҕаламмыт. Дьэ кырдьык даҕаны билигин кэрэ аҥардар бу оҕуруот аһын, сибэкки олордуутун, рассада кэмигэр сылдьар буолуохтаахтар. Онон бу курдук биһиги эмиэ бары көхтөөхтүк биһиги аан ситиммитигэр кыттыһын уонна биһиги биэриибит Саҥа күн биэрии телеграм-ханааллаах, онно кирэҥҥит эһиги биэриилэрбитин көрүн, сюжеттары көтүтүмэн уонна як.ру диэн электроннай сайтпытын эмиэ санатабыт. Онон биһигинниин ханна да буолларгыт мэлдьи бииргэ буолун Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компания сэргэх биэриилэрин көтүппэккэ көрүн. Сэп күндү салгыы кылгас уйка барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, Сахабыт сирэ, айылҕабыт итиэннэ киин куораппыт ыраас буоларыгар биһиги бука бары кылааппытын киллэрэрбит тоҕоостоох. Онуоха дьэ бу күннэргэ өрөспүүбүлүкэ күнүн көрсө сүрдээх улахан субуотунньуктар буола тураллар. Тэрилтэлэр бэйэлэрин үлэһиттэрин, биир идэлээхтэрин бу уулуссаларга таһаараннар сүрдээх үчүгэйдик бөҕү-саҕы ыраастыыллар, куораппытын ырааһырдаллар. Дьэ, ол оннук хамсааһыҥҥа Максим Кирович Аммосов аатын сүгэр Хотугулуу-Илиҥҥи бэдэрээлинэй университет устудьуоннара туора турбатылар. Сиһилии кэлэр материалга биһиги биир идэлээхпит Екатерина Аммосова сырдатар. Хаар уутун чалбаҕы тимир күрдьэҕинэн халбыйан мууһурбутун тоҕута көйөн студеннар үлэлээн тиргиллэллэр. Бу аҕыс дробь биир нүөмэрдээх уопсай дьиэҕэ олорор математика институтун уолаттара субуотунньуктууллар. Владимир Афанасьев көрөн туруо дуо, харса суох түһүнэн иһэр. Ата бу хаар ырастыы дьабыт кырдьах бичээккэ имиэдилэр. Бу иннинэ оттон мынна хаар эмиэ ырастаатааппыт. Соторутаата буолбут хаар уулларын иннэ. Кэккэлээ турар уопсай дьиэ студеннара эмиэ тэлгэһэни ыраастаатылар. Дима Татаринов көҥүл тустуунан дьарыктанар үһүс кууруска үөрэнэр уонна Муома улууһуттан төрүттээҕинэн хайа да үлэттэн иҥнибэт бүгүрү уол. Сайын институт отрядтары кытта Сочига баран үлэлээбиппит. Повар этим. Икки аҥаар ый онно үлэлээбиппит. Субботниктарга тахааччым. Соторутааҕыта Сайсаар хомуйбуппут. Аҕыс дроп икки уопсай дьиэ 305 миэстэлээх психология физкультура институтун студеннара олороллор. Мантан естественнай-техническэй наукалар корпустара чуп-чугас, этэргэ дылы биэс хаамыы. Онон элбэх ыччат кэлэн ааһар, туох кистэлэ кэлиэй, бөх-сыыс ыһыллар, ону утары хомуйан иһэллэр. Урут баччаларга мин да оҕо эрдэхпиттэн субботниктар бааллар этэ, коммунистическай субботниктар диэн ааттанар этилэр. Онон традиция курдук хаалан хаалбыта үтүө дьыала салҕанан бара турар. Биһи уопсайынан неделя аайы понедельник уонна четвергка общагабыт иһигэр эмиэ чистотаны бэрэбиэркэлиибит, хонтуруоллуубут. Онно араас мероприятиялары оҥоробут общагабыт иһигэр. Уопсайынан шесть добрых дел оҥоруохтаахпыт к 80-летию Победы онно үлэлэһэ сылдьабыт улаханнык. Улуу Кыайыы өргөйдөөх күнүн көрсө уонна сандал саас эргийэн ханан даҕаны дьиэ-уот таһын күргүөмүнэн ыраастаан эрэллэр. Студеннар этэллэринэн сир куурдаҕына ыам ыйыгар өссө тахсан сиппиэри сиппийэн, хомуйары хомуйан өрө тардыахтара. Екатерина Мосова, Ньургун Старостин, Дьокуускай. Дьэ бу курдук бука бары биир санаанан түмсэммит, биир ситим буоламмыт Дьокуускай куораппыт ырааһырарын туһугар бука бары субуотунньукка тахсыаххайыҥ. Сарсын, ол эбэтэр муус устар 25 күнүгэр Дьокуускай куорат уулуссаларын тахсан сүрдээх үчүгэйдик ыраастыахха, бөхтөн-сахтан босхолуохха, хаарбыт ууллан оттон хаар анныттан Хаарбыт Ол-бу ууллан, тахсанта кэллэ. ыраастанар кэм Аха. кэллэ Оннук. диэххэ. Уолдьаста. Онтон биһиги салгыы барыахха. Ол курдук Владимир Иохальцана саха, эбээн, юкагир, коряк норуоттарын олохторун, дьаһахтарын, сиэрдэрин-туомнарын, үгэстэрин үөрэппит биллэр учуонай уонна кыраайы үөрэтээччи буолар. Кини Саха сирин үгүс оройуоннарын кэрийэн элбэх матырыйаалы, экспонаты хомуйбута. Оччотооҕу Боотурускай улууһугар билиҥҥитэ Чурапчыга сылдьан, ыһыаҕы түһэрбит хаартыскалара бэл Нью-Йорк түмэлигэр тураллар. Бу туһунан сиһилии биһиги биир идэлээхпит Нюргиана Егорова кэпсиэҕэ. Онон бар интэриэһинэ диэн бу иһиттэр тутан туран иһиттэрэ барыта Нью-Йоркаҕа музейга сыталлар. Онно 36 чуран баар. Мин ити кинигэтэ оҥорбуппар 800 экспоната киллэрбитим. Он только сахалар. Мои друзья чурапчинцы диир. Миэхэ подарили урасу. Ол ураһа буоллаҕына туохха баар? Нью-Йоркаҕа Американский музей естественной истории диэн баар. Владимир Йохальсон чурапчылары ити курдук олус истиҥник саныыр эбит. Өрүс сабыллыан эрэнньэнэ илин эҥэр оройуоннарга тахсан, Чурапчыга тиийэн хас да хоммут. Учуонай баҕа санаатын быһа гыммакка, ыам ыйын биэс күнүгэр таһынааҕы нэһилиэктэртэн хомуллан, олохтоох дьон көрдөрүү ыһыаҕын ыспыттар. Ону этнограф хаартыска хараҕар хатаабыт. Маныаха чурапчылар 121 сыл буолан баран, 2023 сыллаахха Йохельсон хаартыскаларын үүт-маас түһэрэн ылбыттар. Дьэ бу 375 сылбытыгар үйэтитии боппуруоһугар тугу үлэлиибит диэн боппуруос үөскээбитэ. Онтон дьэ толкуйдаан бараммыт бу Владимир Йохальсон 1902 сыллаахха Чурапчылары ыһыахпытын түһэрэн бу саха норуотун нэһилиэстибэтин аан дойдуга таһаарарга олук буолбут хартыынатын биһиги иккистээн тыыннааммыт хаартыскаҕа түһэрбиппитин бүгүн дьэ Дьокуускай куорат Арчы дьиэтин духовнай киинигэр бэлэх ууннубут. Ити курдук өрөбөлүүссүйэ иннинэ Народная воля куруһуок кыттыылааҕа буолан ыраах Саха сиригэр сыылкаҕа утаарыллыбыт Владимир Йохальсон Саха сиригэр сүҥкэн кылааты оҥорон хаалларбыт сүүһүнэн экспонаты муораны акыйааны уҥуордатан Америка курдук ыраах дойдуга этнография түмэлигэр илдьибитин санаан көрүҥ. Ол иһигэр бу хаартыскалар эмиэ бааллар. Биһи көҥүл ылбыппыт хаартысканы. туһаныахпытын сөп дуо дьон ону улуус баһылыга Степан Саргыдаев биһиэхэ биһиэхэ көмөлөр буолбакка бэйэбит оҥорон аҕалан биэриэхпит диэн бүгүн биһиги наһаа үөрэн-көтөн долгуйан тураммыт чурапчылар бу 121 сыл буолан бараннар Йохальсын хаартыскатын хаҥалыы оҥорон саҥалыы тыыннаан биэрбит хаартыскаларын биһиги бүгүн үөрэ-көтө туттубут. Чурапчылар Владимир Йохальсон былыргы хаартыскатынан ыһыах ыһаары бэлэмнэнэллэр. Оттон бу 1902 сыллаахха уһуллан хаалбыт, сүүһүнэн сыл уҥуордаабыт уонна норуот үтүө үгэһин кэрэһэлиир былыргы хаартыскалар бүгүҥҥү дьон кыттыытынан утум салҕанарын туоһулууллар. Нюргана Егорова, Вероника Таюрская, Ньургун Старостин, Саҥа күн. Муус устар сүрбэ тохсус күнүгэр аан дойдуга үҥкүү күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар театрдара туруорбут «По ту сторону» диэн испиктээги көрдөрүөхтэрэ. Дьэ, ол туһунан биһиги бүгүн кэпсэтэбит, ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Бу аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар театрдарын артыыһа, испиктээк режиссера Александр Алексеев уонна бу тыйаатыр артыыһа, хореограф Анисия Скрыбыкина. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан күндү ыалдьыттарбыт. Онтон дьэ бу спектакль «По ту сторону» диэн спектакль өссө 2023 сыллаахха айыллан таҥыллан турбута дии. Онно ону эһиги сүбэҕит театрга тиһинэн турар этигит. Онтон дьэ билигин бу үрбэт охсус чыыһылаҕа Александр Сергеевич Пушкин аатын улахан санаа турара билиннин сылдьаҕыт. Үлэ хайдах аҕаламмытай? Биһи үлэбит үгэнэ ынырык бу. Икки премьера ол быһыгар мероприятие бөҕө, бэйэбит театрбыт иһигэр. Онно үгэн быһыгар спектакль туруору ханаады буолла. Аны биһи Асялыын туох үлэлээппит намна ыраттаҕа дии. Түөрт сыл буолла, ону спектакль бөҕө көрөн кэллэхпит дии. Хайдах примерно мен токкудуларым хаһан эрэ пьеса ахтарбыттара. Туох Пургана связала диэни. Онно үчүгэй баҕайы туохта смысллаах задумкалаах этэ. Ону биһи кыратык олортон ыламмыт бэйэбитигэр үҥкүүнэн уонна тылына тылы кыбытан үҥкүүнэн оҥордоххо үчүгэй баа буолуо дии санаабытым. Ону онтон үлэ халаммыта. Ася кэпсээбитим. Давай оннук гыныахха диэн. Үҥкүү үҥкүүттэрбит тиһин биир театрбыт структурата оннук буолла. Үҥкүүнэн уонна ырыаннан ону барытын холбоон симиктээн үчүгэй баҕатык таһааран кэбиспит. Оччоҕуна ис хоһоонугар киирдэххэ туох туһунан кэпсэнэрий? Ис хоһооно киирдэххэ туох диэ? Били үс оҕо туох бэйэ-бэйэлэригэр билсэллэр, туохха көрсүбэттэр. Ону биһи былаана хайдах диэн бурҕаннан кинилэр олохторун, дьаһахтарын, кинилэр тугу чувствуйдулларын көрдөрө сатаабыт. Бурҕа бурҕа көннөрү бурҕа буотахпа. Иһин биир үҥкүүнэн дьоно дьалар буолла. Аны иһин биир дьиҥнээх бурҕа көрбөт көрдөрбөккүн бу хайдахтаҕына. Аны биһи дьон олохтооҕу проблеманы көрдөрө сатаабыт. Оччону хотугу сир проблематын да? Хотугу сир проблемата. Онтон үҥкүү дьүһүйүүлээх спектакль буолан элбэх фантазия, идея наада буолуо диэн. Үҥкүүнү хайдах туруордугутуй? Хантан идея ыллыгыт? Онтон идея планатын туох социальный сеттэртэн даҕаны кыратык маннык хин бир киһи вдохновись буолар буоллаҕа дии. Уонна биһи буллаҕына бастатан туран маннык жанр буллаҕына аныгы үйэ тугунан туох символар свободный пластиканы туһаммыппыт. Олох баар маннык интэриэһинэй баайтык көстүө диэммит. Хэп уонна буллаҕына Хотугулуу хамнаныны хайаммыт кыратык хаҥардан иин. Саҥардан, уларытан уонна маннык свободная пластиканан аһаа основном үлэлээбиппит. Онтон хореографиябытын былаана оттон бэйэбит көмөлөөн турдахпыт дии. Мин көрдөрөбүн, маннык маннык хайыахха сөп диэн хамсанабын. Саша былаана туруттан көрөн олорор уонна хайыыр. Вот, инигил, инник гын диэн үчүгэй хайаан кэһэр киһини маннык этэргэ дылы пластилин курдук оҥорон кэһэр миигин мин маннык көрдөрөбүн аһаа маннык гына ылыахха диэммит үчүгэй үлэлээбиппит Оччоҕуна биир да тыла суох барытын үҥкүү Ээ суох. Тыллаах. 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 Тылы кытта бу үҥкүү маннык ситимнээн Сахалыы да тыла эбэтэр нууччалыы. Нууччалыы диэн. Аны ити эппиккит курдук урукку сэһэнтэн, номохтон идеятын ыламмыт бэйэбит сценарийын хоруйдубут диэтибикки. Ол аата биллэн турар тыас-уус өттүгэр, музыка таҥыытыгар элбэх үлэ барбыт буолуохтаах. Итиннэ кимнээх үлэлэстилэр композитор? Аа, ити кыдьыктаан хаамай тутаах киһибит композиторбыт Александр Константинов Аямат диэн. Кини биһи светохудожникпыт уонна уонна өссө кинигэ хурьер, ырыа хурьер. Аны биһи Саня, пожалуйста, киэһэ студия тиийэбит, пожалуйста, музыкаты суруйуохха, пожалуйста. Биирдэ музыкаҕа идеябыт суоҕа. Биирдэ суох бу. Это идея баарынан бар, только хатан тара, хатан бахараппыт. Саня, хух, биир нота баха, э мандык мандык да. Онтон чувствуют бэйэтэ уонна уһуруйан таһаарар воровну машина машина баайды. Аны түүнү буһаларбыт студияҕа үҥкүлүн күлүбүт хас биирдии Туруорбут били движениебытын көрөр, уонна бу бассыан хөп диэн маннык оҥорон биэрэр үчүгэй баайдык. Жанра туох оҕус драматическая хадара били Атын аха турган оҕуса. Ыарахан. Ыараҕас. Инэн көрөөччүгэ тугу түрэрдэ хататыгыты? А, тон туох диэн бу? Киһи маннык диэн. Дьон атын-атыннык өйдүө мин. Тоҕо диэтэргин туох уопсай оҕусулуннарга. Ону хас биирдии киһи атыннык ылынара буолла мин бэйэм көрүүм диэн маннык. Оо, хайдах таҥыммытын иһин иһин биир олох бардырар диэн. Онно иһин биир эрэллээх, итэҕэллээх буолуоххун наада диэн. Кинилэр мунан халан бараннар тапталларыгар баратылар. Ону ол туох бу? Уопсай смысла целгэр бараһытыгын диэбит курдук. Бэйэҥ сылгар, бэйэҥ сылгын хотуктаахын диэбит курдук. Оччоҕуна бу киһини толкуйдатар, испиктээк дуу, ытатар дуу, күллэрэр дуу. Толкуйдатар. Толкуйдатар буолуо дии. Биһи бу хас бэйэбит театрбытыгар хасса да көрдөрдөхпүт уонна хим бир зрительбит отзывын истэбит. Уонна зритель зритель араас-араас кылынар эбит. Биһи хаамыы оннук уу баҕарбыппыт дии. Биһи маннык конкретно маннык буотах диэни киһи токуйдуохтаах. Биһи спектакльбытын көрөн бэйэтигэр туора маннык ис дууһатыгар туора санаатын таарыйыахтаахпыт. Уна раз-растык маннык Маннык условия, маннык туох диэн арис олох босхо оҕус. Киһи бэйэтэ токуйдуурун курдук. Онтон дьэ эһиги театргытын хайдах булан тиийиэххэ сөбүй? Ити туһунан баҕас туспа кэпсэтиин тиритиэххэ. Хантан билет ылыахха сөбүй? Хайа диэки турарый театргыт? Уонатын хаһыс этээскэ? Биһи театрбыт былаана Чернышевского 14 адреска турар. Вот, онтон билеттэрбитин буллаҕына театрбыт официальный сайтыгар киирэн ылыахха сөп. Онлайн. Аха, анла. карта бар Бар. Бар. Антон Александр эн режиссер быһыытынан бу театрга үлэлээбитин төһө ыраатта? Хо, мин режиссер бодақпын, артистпын ба. Артисткын. Антон бу Бу бастакы үлэбит, бастакы үлэбит болар. Дебют эбит. Аха. Махтал. Бастакы үлэбит, бастакы холнубут, Антон Үчүй, үчүй, это үчүй бэйэм хөбүлүүбүн. Аха. Идэҕин хөбүлүүгү. Аха, артист. Уонна ити инник биһиэхэ инник возможность биэрбиттэригэр наһаа махтанабын театр бар. Син биир ураты опыт эбит олох. Киһи боростуой батыханыыр, били тураллар буолла, режиссердар кэлиннэр. Аны барсыы батахан диигин, эй маннык гынна, маннык гынна диэн. Онтон баары иһин бит өрүөхтээх баар хайдан эрэ. Бу киһи диэн ханы дьиэххэ хөптиэ холур артисты сыдьан. Сеп улахан махтал буолуохтун бүгүн хасарда кэлэн кэпсээбиккитигэр, онотон бу сабыс саҥа испиктээккэ сүрдээх элбэх көрөөччүнү тардан үгүс толкуйга киллэрдин, ыллыктаах анаалары эттин диэн баҕаснаабытын тиэрдэбит. Махтал. Махтал. Муус устар сүрбэ тохсус күнүгэр Александр Сергеевич Пушкин аатынан Нуучча театрын улахан сыанатыгар «По ту сторону» диэн испиктээккэ киэһэ сэттэ чааска бука барыгытын ыҥырабыт. Манан биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэрбит.